Hello kagayam, kumusta kayo? Naimbag nga oras yu amin. Sa bali manen na compilation ti drama ama ng biyanang ti mga ganyo ita. Dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsakbay ti amin makablaawa man payda Abigail Castelo, Aurora Vega dita Cyprus, kan Jane Mabalo Habagat dita Singapore. Katitayin tayo nga rudandanggan ti part 40 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Manipod man nga rod ka ni Kabsat Flora sa napud no anagan, tintay drama, kastoy ti konana. Dear manang biyanang, may papan kadananang kantatang ko ti kayat ko pa'y drama. Bakit kan lakaydan, kat adon ti rikrik na anday ti bagbagida. Adon ti saksakitan da. Ngam ti kasuron ko, imbes nga agas ti gatangan da, saan tajay kat pagpapintas, kan pagpagwapo da ti unan da. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Danuman, Flora. Mabit lang, nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Hindi pa check upin at tani nakaroon tauyak yun. Ay, check up. Gastos lang dayta. Kasano nga ron nga agimbag kayo nga, no di kag pa-check up. Flora, mangipaborak kan to maniti oregano tayo suti lumag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyag ka ni nanang. Hintay pa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya akong timapan. Uray siyak. Itad mo ti pagpadoktor ko ta siyak ti mapan. Tanay, at dapay trabahom, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Wan, naitalaga ya. Napigsaak mat nga oray adu tirik-rik na. Uray siyak. Makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan ama pa nagpa-check up. Tapno dya ko naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak moten iti papanak. Wan, susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta. Ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. Adun sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. 6,000 jay inted na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamit lang agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agteksakto. Wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rodan ba kahit Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. inakpat agpaputis pa, kun agpamasahay. Nay, Kartua, di kag bababae. Mga noad da chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay. Chicks nga ipagpagamad. Dapay lang mangayat kanyak-ayak at lakayaan na kaon. Malakit na mapantan. Agsina talituyan. Awan trabaho mita, Flora. At dala kay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Ta mapanak mo tan itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman apan nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasa padarimwar. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damatan. Di damat inala dagitay card day ti clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Inton maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tanay, kasla saan damat nga agim imbag. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to idan ano follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamuten. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Naggapuam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos kaw. Kahit adan nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarag taw amapan makidaya inton bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y ti rupak.
Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan tanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. At dayjay bag ko. Orasyak, at damot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Agagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay, nagsakit mo ti tiyan ka. Inak man nagdigaws tani, dagaangan nak. Ay na, nagpunot. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kan tatang lakay. Kanayon damot nga agpadoktor. Gamapay nga taadi damot laging bagan, bakit? Ay, huwag nga rod Kan awan nadlaw mo kadananang kan tatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan, papukisan na pailaan. kabaybay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ka agas nga ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay man kita ni da. Ang mga nun nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siyak, naibusan, Flora. Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Katisumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Uray siyak. Gusto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan iti agas yun nanang, tatang. Awanon, imbasura ko. Uray siyak, imbasurak mo tayo. Nanang, agreeing kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malapturog ni nanang. Ni, anya dagito, anda dito rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tayo mo nalatak kan nangina branda ito'y. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy? Ne, nangalanda nga iti gatang da. Kat saan madimawat kanya? Nay, aldaw mo gaya mo. Nasayata na ka rin kayo nanang. Da kayo tagus usar ka dagito ya pagpapintas? Ha? Ay, uwan anak ko. Apay aya. Nagnina mo dagito'y. Wan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririing ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Adoon na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. Anya? Agpaagas kayo Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't ti matay alos siyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon nanang. Agmano kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka mi anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay saka mo. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak ingkuyog ida, tada klase na. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka kanak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun nanang.
Iso ngay mayak, tao may kayo ikan iti allowance nyo. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, yaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno aday gatang nyo iti eyeglass nyo. Man tanay, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tunday kamsat mo. Anya? Wen, agpaiso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayada ito'y amarikrik na, hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo. Saan nga maulawak? Anya, kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubwat kayo. Wen tainak ko mga rodag pa-check up. Sarag tay intadje kabsat mo ako arta. Ha? Alang nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka, ay ulay mo't tan talimtag manan ti sakak. Nay, apa yan tatang? Limtang nga ron manan ti sakak, hulyaw. Agagas kayo Awan agas yun Kadagsao kayo mo't. Agas. Makaumadang-dang na itang agas. Ha? Kuyugan nakman kit na ijay plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni Nanang ijay klinik. Basta kuyugan nak, tasabali mo't ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige. Ilagas kayo niti papanan nyo. Ta makikuyog kayo ton kada Flora kan Nanang nga gawin. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy? Wen, tagpa-facial Kan ipatrim ko tiki, day ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up dita nga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Isunto mo la amatay da tao. Iso nga agpapintas tayo ki day. Bakit ako nanako? Umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasak. Agpaubi nga. Agpapudaw kanaminan. Padasag pa'y mati agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsantay lang nga agbyag dito'y lubong. Iso nga enjoyin tayo, anak ko. Nanang? Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numatayak. Nagalasmet da ito'y anatayin. Nukuladan to nga Anya? Nalakaya ti mauyaw. Iso nga agpapintasak iti husto. Tapno presentable ti rupak. Inton mailungunak. No kasta, saan nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ka nagpapintasan. Agungat-mat na ibagak nga agpa-check up. Ure ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimmat jay nang indagasakin ko na. Anya? Anyat ko nakano jay ngay. Kat agjim Kuna nang agsaksakit ti saka na. Kasla saan mo tan ngagpilpilay, di simra ka jay. Simmaram tamad. Aya? Kitam ka dito'y muscle ka, susima. Di makil dan na Nay, ay wun. Timandisal mo tandagita masal mo. No kasta, napan ka manan nagpadakkel iti masal. Wag, arigat no maliwayak day ta. Taag loy-loy ti kudil ko, no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinay saan ka de. Uming impis mo tarupa, ma'am. Katun
Ay aywa na gayam. Di Domingo ti pa nagfa-facial ko. Kahit kumusta niya'y agsaksakay at salmaw. Ay, isulat ta ah. Nasakit lata. Kun pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Oray siyak nga raw. Pasaray agulawak mutang. Oray ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano agiddan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungon ta. Ada nga tayo good for to alungan bakat. Kat agparamid dan tuwa. Ipasadya ta. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ah. Ngam saan abalin ah. Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang. Nay, manangami, si ka magayam. Wan Flora. Ni, nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuybuya na iti cellphone itay. Ah, ay una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Uray maturog masapul ka nung ag-makeup. Tamangan numatay a bigla, kunana. Anya, nagpuskol ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalub ti mata na. Ren. Nakaritos pa'y Kan kita am tabado na ni Ay na, kaslamot bado ti agninang tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y iti nagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Tamangan ka no saan na makariing. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan, kat ni tatangay. Nakaturog mo lang dita sofa na Apay di mo nakita Nakakupyur mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasikig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog, kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot ten dagiti dadakkel ta kabagis. Ay, diyak mo Wan siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsutak. Bumangon kayo, tamangan kayo, Nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Ada ka magayam, ame. Wala, taimbaga ni Flora, masakit kayo kinitatang. Ay, ipanminsan anak ko. Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ay, jak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Ala, man kit di ta make-up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make-up ko. Ha? Make-up anak. Nalipatak ti nag-make-up idirabi eh. Alaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din. Taag tumar kayo iti agas yo. Make-up anak pay. Bye-bye am taagas-agas dita. Tulungan na. Maulawak. Ah, ni tatang. Ay, mabit na ang tayo nakitaan, Nanang. Diyak kaya't ti mapanay ospital. No matayak lang. Maklon ko palubos akong to'y bagik amatay. No talaga akadeng kon anak ka. Tamapan tayo iji ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, nasaya at tadakan ading ko. Maululaw da nanang kantatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iji ospital ading ko. Agkakanat mo ti sakit da nanang kantatang. Wan nga rod,
Iso ang masapol ang maasikaso daan na imbag. Di tapay lang itulok arumar da ije balay. Una, pagsagay saan tapay la idaatan eh. Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang ije balay. Tas ikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Pinagsagay saan mi nga ro iti kabsat ko dagiti dadakkel mi. No dagiti hilig da ited milatta. Ngam kit di saan mi ida na pinalubusan arimwar. Tapno mabantayan mi ida na imbag. Kat naayat unay ti Diyos takalpasan ti panagagasda nagimbag damitlaeng. Kat kanayon mi nga ipalagip kadakwada at isalon at dati umuna nga asikaswanda. Halakastan, tuyagayim mo, Flora. Alaga gayam, di tan tinagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script, kaniti drama, to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. Ni Apo Diyos, timang tarabay, kan mang bendisyon, iti tunggal maysa. Kat manan, naragsak kabaruatawan tayo amin, ngawan labas. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kapadasan man nga rod ni Kabsat Barney sa napudno nagan, tintay drama kastuti ko nana. Dear manang biyanang, may saa kabalo kat adamay sa nga anak mi iti day asawak, kat iso tinagbali na kadkadwak idipim mo sayan. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Onya, nakadalos ka na nakaw. Uwan tatang, nalabak pa yun dagiti kurtina. Asayahan nga raw danak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ti ibagbagayo asa nga iliw? Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, Wayne, adto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na ima sa sidain. Tapno adda ipasangot na iti sanga elita. O sige tatang. Kay masam tiyang lutaw sa laing. Tay naksabtunan ninton madamdama tay ibagbagak abisita. Adda kami nanakaw. Kadwak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anakaw, agmano ka ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siyak, agmano ak. Tay suti agbalin to amay kadwa nga inam. Anya! Nobiyak ni Glory anakaw. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanyak. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Ay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Barney Labs, di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa. Sakmat. Labs, Di kagdanang labs. Taawan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my labs. nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisang puti ti babae, ije balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamot ti amo ko, ngam nagisang put matiti babae. Ingkay manungtan, ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anya nga rod, no talaga kayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan, pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisang put mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Ngampatsya ka maawatan naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagais. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Una, manmano te kastoy kabagais. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ay, ala,
Sapay la ko mga rod, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan ka bagay. Tamarik nak mo nga ayatan nak ni Glory. Di nakto panawan day jay. Mga nen, saling. Nakaluton ni nanang mo ang Glory. Nanang nga. Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Legit, agpay sumot na nanang munton ni Glory. Tay kasar ko ni Timabiit. Di kay lagbain. Laklakayan kayon ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak. Apay, di mo kayat nga agragsakak. Kung kasanon no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinunto ay ti karkadwak no jak mga sawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manen? Basta saan kumamot nga ububing ng siyak Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang, ayos lang mo. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kayat deja para kada kayo. Sumapul kayo iti sa bali. Tay bakbakit mo't angam siyak ti pilyan nyo. Ni Glory ti ay ayatag. Isulang ti asawaag. Awan inubingan kan linnakayan kan niayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang ka dagitoy. Dito'y tirumbang ayan da. Ah? Apay nga inwar mo matindag iti gamit ko, saling. Ay, di nakman birbir nga san latan. Iniinaw na akngam si ka, Glory. Ha? Saan nagaputain sangput na kanti amak dito'y balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko, manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan no agtudo, manang. Sapay awan linong na dito, irwar. No di mo kaya mabasa dagiti gamit mo, di yawid mo, ija balayo. Ha? Talaga, di na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak, aramide. Isukat ti mapatpatulukan. Siyak ti boss, iti da iti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak man iti ayan na. Saling, sana nasaya at tikas na nga aramidem. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Ita niya aga po. Sali-sali lang di tao nag. Nagadumo nga mintinalan na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sa nga pula taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpungtutan. Dayta tin suro-suro dayja babae kada kayo. Manipod dimteng dayta babae di tibalay. Kanayon da kun nga ungtan. Di da pa'y kikanan iti kwartayo. Dayja babae di meran rano di pensyon nyo. Saan nakabasta agunget na awan rason? Napatpadagkit ti dayja babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at day nga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dayjanti. Tawan matlaang tamo kapapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang dayja a Glory no ibagak tikas jay. Ngam saan matlat ta? Baybay am ngaminhun. Tagdenden natan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang tikinayat dayja babae. Jackpot yun nga ayatan na. Saleng. Niso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. Ah, bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay, nagloko kan saling. Tila'y bagbagamad. Di naktupay inaram ni tatang mo, idi ka ubingam mi pailan. Idan tulakit din na bakita kaon. Iso nga ron apikutan nyo, nana. Gargaryan nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na, no agasawa kayon ton. Tila'y bagbagam mga ubingmad. Ay napasinsya ka na. Ngamjak baramid day ta.
Isong aroda nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot timang pikout. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybayan jay amam. Mayat kit di atap na danto kadkadwana. Into nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Oh, nga ta. Di mo may bagat ti kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak mo't paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old, ha? Anya mo, day jay ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas sa kita, ay. Umay na ka rukudan no madamdama sa ling. Isa di ka pumampanaw. Ni, apero ko dandak. Rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin ay. Daiton dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay. Anya, no kasta. Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Katwan tanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpet mo't kasawak. Awan mo't madeng aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo. Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ko. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngetan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat tagawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duay jay balay. Makapadurmo nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklut dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarda. Iso nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam ko makaanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sawaon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak ngay adaldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramiden kunakbet. Suportaram latan iti kayat na nga aramiden. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabag mo. Inakagsapol iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Glory. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamiden nyo. Ala, pasensya ka lang kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Wan nga ron. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na diyang anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no daduma, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Andan nakam ni Saling. Amunan tinasaya at kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan mo't dengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsek ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana.
No kasta saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag mo no ag-text la kumamay. Ayan na kanungay. Diyak nga rod amo ka bagis. Iso madana ka nak. Uno, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak amo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asim. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawam manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga rod. Ang manyat mabalin ko ngay. Nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngam talagan saan nasakit tinakam na kabagis. Tiyanak ko ti umawag. Hello, Saling. Naimbag man, timawag ka. Ayan mo. Apayan di ka mo't agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Agawid kayo? Ne, sino ti kadwam nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Nukasta? At dan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tatang. Sige nga ron. Urayag ti panagawid yaw. Aday ta, nakaluto akon, Labs. Nasayaat mo't Lams. Taon daw ka nun da saling kang tinobyo na. Nagamamwan da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamwantan to no sumangpet da, Lams. Tatang, ada kamin. Adadan, Labs. Sige. Aggaukan, Lams. Tenaklo katan tiridam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Agmano tatang? Tatang ko na ako na. Ditang tumat latlong pal na tatang. Iso ngayon kuyog kundi ti bala ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang, ikasal ko ni sa lenta ay ayat ti anak mo. Agora ka. Manutawon mo manong. Kan lakay ka ka di abaro wano balaw. 75 ti taon ka, tatang. Nabayagan abalo ak. Anya. Sige. Mangantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y saling. Laklakay mo't nga adayong umsak jay nobyam. Kanya kumangay. Laklakay kayon tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Di ka nalapdan idian ang asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibiyangan itatatang. Ay ayatag tinobyo. Apay di ka madanagan anak ka. Sigurado masapa ka amabalaw. Lakayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatag ano mabalo akadagos. Agpada kami lakan ni Glory ano bilang lang. Masapa kami amabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Saan ka kanya napilitan laeng anak kinobyo ti lakay anak ka? Kayat mo na ti agibalos kanyak. Saan, tatang? Basta'y ayatag tinobyo. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay ti nakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay ti nakaasawaan na. Gusto niya ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell, Saling. Uwan, tatang. Sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell amanugang. Tainawat kumutan ta asawa yung. Awate ka untay sumot nga ron ti ay ayatem ako nam.
Kahit anyat plano yu ita, tahan alpasan ti kasaryaw. Yawid na kakadin ni Maxwell di balayda. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dala ang ije ili. Ha? Da, kunam. Asinaw, nagiti kakaduan na. Dagi ja anak na Makipagnanaid kan kwa na dagi ja anak kan apo ko na. Ket ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Anya. Apay, anyat trabaho ni Maxwell. Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na anak ken apo ka. Ha? Ay, sumar kayo, Maxwell. Ay, nagadumot gayam ting gargarit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni di pag-abangan may tatang. Ha? Dito kami ngagnaid. Nagsaritaan, may butkid din ako ni Saling ti may papaniti dayta. Ni Saling paikit di atin ang ibaga. Adito yan balayaw ti pagnaidan may. Anya? Sige ta, yung nagmipa nagiti kagawaan may tata. Salay. Apay ngay, andito'y mo't balayan ti pagnaadan da Maxwell nga agama. Inko yung napay nagiti apo ko na. Wen atawang mga rod pag naagdanda. Pinapanaw da idan ije pagababangan da. Ayan yan. Apay diyo kaya tikadda da dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yaw dito'y. Di pag naadak mo tasawak dito'y. Wen angam nagaduda mo't nga roda nakaw. Di asawak nga rod lang ti mabali na pagkamangan da. Awam mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumama agbalin nga unfair Anya kuman agkakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, Saling. Basta dito yan balay ti pag naadanda. At damot karbo nga kiti dahi ti abalay Iso di da kami kumamot papanawan, tatang. Anya? Awan naramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko. Nga may dagbaybayag, da kami langin iti asawak ti limasin, pimanaw kami iti balaymi. Kat kalpasan ti dua atawan, pimusay iti manugang ko, kat pimanaw metlaang dagiti anak na iti balaymi. Kat iti pimanaw da, nagsubli kami manan iti asawak iti balaymi, kat kadwami manan ti anak ko. Naklon mata na namin pinsan ta anak ko ti asawak, kat agkaalaan wano agkatsukaran da pa yan. Kat pasaray isudan taguy-kuyo garumwar no kasjay nga adda papananda. Alakastan, tugayem mo, Barney. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para ti script kaniti drama tugayem yo, Jenna Almoite. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Kapadasan man nga rod ni Kabsat Elpija sa napudnoanagan tintay patangatang ita kastuti ko nana. Dir man ang biyanang nasapa ka na kiasawa iso nasapa ka na daan iti anak. Ngam nasapa ka na balo iso ngagmaymaysa ka nang isakad iti anak ko. Impabantay ko ti anak ko kaninanang ko'y dinagabroda. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, bantayan nyo kumaan na imbag ti apo ko tapno saan na may barkada. Flight kun intun maminsan na bigat. Wen, di ka madanagan anak ko. Tano ka sa pulan nga istrikto, tapno saan ama ibarkada. Aramida. Ay nahagyaman nak nanang. Da kayumot lang amin ting mabalin a pangital kakiti anak ko. Jak agtalog ka dagiti dua nga ipag ko, tanabisyo mo nagijay. Ay saan? Di mo ipanti apo kok ijay. Taamangan numaakaran iti kinaampang dagijay a babae. Nabisyo dalang arudan, ampang dapay. Alang arod, tarugya kong tagimpakin nanang, Basta di liplipatan tibilin ko, Wen ka di. Amumot akasla siya kung tiin ati anak mo. Manipod pimusay day di asawam. Iso adi ka madanagan, Elpicha. Takabayatan ti kaadam ijay abroad.
Makaadal ti anak mo, tabantayak, anaimbag. Lola, mapana kon iji pagkadalan. Ne, apay, di ka ag uniform. Apay akas tatibadom. Saan na pa nag-uniform ita, Lola? Wunang apay akas tatibadom. Ha? Apay, Lola. Anyat madiditibado. So katamday ta, fitted launay. Kan ababata t-shirt mo, agbado ka iti atidog. Jay maling danday tapatong kan masangwanam. Ala ni Lola. Kasto ti uso ita. Uso-uso di ta nga. Agsukat ka kunanay. Di nakpagpungtutan, Joy. Ala, ingka agsukat. Wan man laangan, Lola. Mapana kon, Lola. Sino katakon jibado? Mabiit lang tala at jay payong itulod kan. Ha? Isaanan. Kabaulak mo ti mapan iji pagadalan nga uri awan kaduak. Basta itulod ka. Tamangan no adamang sirpat kan kaditadalan. Diyak mo't agpaspasirpat. Amumla ang aya. Awan kastay agsigurado. Sige, intan, apo. Nay, anda ka mat iti pagadalan manang maring. Wan, Kiko, taintulod ko jay apo ko. Sika ngay. Intulod ko matlaang di ka anakak manang. Agad nagluganang ngay. Awan, nag-tricycle kami itay. Ag-tricycle manen nga agawid Agbiyahe ka. Wan manang. Lumugan ka na at si kanti pasaheros ko. Sige man nga road, ading Kiko. Ay, intulod mo sa manan jay apo kum amaring. Wan, manong siya no. Tani, balasangan di apo ko. Masapula bantaya. Talaga bantay sarado jay apo kum ken ka Tapno saan ang maitulad kanyak. Tanay nasapa ak idi anak-anak. Kityak kayat ang maitulad ti apo ko kanyak. Kanuray ni Elpidia nga anak ko. Nasapa mutla anak ki asawa. Imala kanyak ang nasapa anak ki asawa. Kat numabalin, jak kayat ang maitulad ni Joy kanyak. Sa bagay matkit niya, nasaysaya at mutlaig no makaadal pa'y nga muna. Un nga road. Ang kaslasan mo nga apo ko ni Joy, taubing ka ang naadaan iti apo ka umaring. Kasla anak mo lang ni Joy. Kasano aya kat nasapa ak nga road anak-anak. Kat nasapa mo't anang asawa ni Elpidia nga anak ko. Sa nabalay ta nakaadal na ta jay anak mo. Nga oray nasapa anak ki asawa maring. Hello, Elpidia! Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Mayat, anak. Bantay sarado di apo ko kanya. Balay, eskwelaan laang ti ayan na. Ay na, nagsaya atan. Masapo lang makaadal dyan anak ko Tayo sakripisyok ti madayo para itinapinta sa masakbayan na. Di yung pagdanagan ti kwartayo. Siyak ti makaamo, Nanang. Saan kayong agtrabaho? Tapno mabantayan nyo na imbag ni Joy. Ay, katwan na. Day talaga yam. Saan a problema, anak ko? Ay, makapasikurmot da ito'y apilbil. Ni, Lola, apisilin nyo tachan nyo. Nasakit ka di? Saan? Masikuranak laang ta nagdakkel mo't una yun. Awan mo't ngamin aramidak dito'y balay. Eso nga agjimaksa. Ha? Kabailan nyo lagit di, Lola. Kabailak ubingak pa'y mo't. 48 ko lang. Napigsaak pa'y. Good, da kayo Lola. Nukas di nga itulod na kijeskwilaan. Agdiretso kayo matin nga ag-gym. Ayun man apok. Isublik man tay sigod apamagik. Lola, mabalinti mapan ije balay da Jonah gayem ko. Ay saan? Anyat ko ijay. Inton adda nagaram kun ka ijay. Ala ni Lola, awan? Adda nga min aramidan mi nga assignment mi. Kat pag tinulungan mi ko mga aramidan. Ay abam ditoy. Iso ti umay ditoy balay. Anya? Ibagam ta iso ti umay ditoy. Di mo ipilit ti kayat mo. Sige nga rod, Lola. Kanso katamman tabadom. Makit kita tapusag mo. Anya day tabado.
At daak lang mo't dito'y balay. Uray pay, basta sukatam dayta. Ay madurmenak amang kitkita iti kastabado. Manang maray, umay kalumungan na yun. Ay saanan kiko, agjagjaging ak ngamin. Hay? Isumot na kaya masumiksiksi ka kanayon, ah? Di nakman mat bulaan kiko. Malakit din, mapankan. Taituloy kumatan ti agjaging. Sige nga rin, manang. Di mo unay, ah. Tamangan no agpipilan na itagaram kan ka. Panahon nakit din. Uncle, mapanak man iji balay da joy. Aramidan mi ngamin ti homework mi. Di pala isuti umay dito palay. Saan apalubusan ni Lola na, Uncle? Iso asyak ti mapan ijay. Itulod na kanu kuna ni Mami. Sige nga rin, mapantan. Uraya kung di ka nakak manang maring. Mabit ka no lang, di aramidin da ka ni Joy. Ay katwan agkape ka, Kiko. Adda pandisal ditoy. Impapudot ko ta pandisal. Ay, naimas nga ikapiano na pudot manang. Ala, aramidem na tati aramidem. Tagkapiak lang ni balkon niyo. Awan mo't aramida kon. Tanakalabaak itayan, Kiko. Kayat mo agsungkata. Adda sungka di taunag. Ha? Wala. No, jak pa'y nalipatan, tegsong ka, manang. Ay katisuro ka ano nalipatam. Nalakalaang mo't. Ne, imanay matanda gito'y abadok, Joy. Naipot ididag ito'y kanyak. Ala, kimutong kayo talagan, Lola. Nagseksi kayon. Wan nga rod apok. Nalukluk magak sapayan ngamda kayo. Saan mo't agpadala ang tipamagita. Ano kasta, umanay mo nga rodan dagiti badom kanya, kapok. Lakit di, Lola. Ay nan, irwar mo man kit di dagitay di mo us-usaran abadom ta ipadas ko. Ha? Kaya't yung usaran dagi jay? Hanging amin na badok. Di umot kayat nga usarak dagi jay idi? Yag mo ta sayang. Nagngingi na dagijay akaus mo. Sayang no saan ang mausar. Ha? Kaya't yung dagi jay, Lola? Un nga rod. Alan, ta ipadas ko man. Joy, nagseksi man ni Lolam. Wen sexy talaga ang stricto mo. Un nga rod, madlaw nga stricto. Ultimo badok, pakibiyangan na. Kandi na kaya't ti katawa. Garampang ka no ti kasta. Anya? Iso asika, numapan kay jibalay, di ka kumanatawa takagura ni Lolak ti kasta. Wen Joy, ngam kasla balasang manen ni Lolam anya. Kasla teenager matan nga agdala. Jakman amo, tamanipod na ikat jay bilbil na. Kaya't namutin tagbado iti hanging. Iso adagi jay badok ang nakadulin. Iso itan ti mangususar. Hello, Mami! Kumusta kayon ka ni Lola, anak? Nasayaat mo't, Mami. Istrikto ni Lola. Di nakpalubusan arumwar no saan ko akadua. Pasensya mo ni Lola Juan. Binilin ko ngamin amang bantay kan ka. Wan, Mami! Di mo suksukiran ni Lola Juan? Wan, Mami! Nasaysaya at mo't lang no kaduma ka na yun ni Lolam. Tapno mabantayan na ka na imbag. Wan ngumpati kawis ko. Paritan nakpay ngagbado iti uso ita. Syakla ang tisaan na nakauso kadag iti gagayam ko. Ay na, basta ni Lolam titong palam. Tamo na tinasaya at para kan ka anak ko. Wan, Mami! Jola, ibagam ka ni Joy, tadagasan ta idan ijibalay da. Makilugan dan ka data. Sige, Uncle. Ngam, sumurot pa nga ni Lola na. Numakilugan ni Joy kadata. Diyakan mo, ha? Di oray sumurot, nawaya mo ti tricycle. May mga oras mo, Maring. Ne, Mang Anton, anyat masapul yo.
Umayak ko makikape. No, ada kapiyo Damat. Ala, sumra ka. Diyak ko maagpastrak iti lakay. Lalaki dito'y balay. Tababae kami iti apo ko. Ang malaman laangan. Di ka mananagan. Tas anak mo't aman ang gundaway. Mabit lang nga rod, tamang idadangak iti danom. Nagseksi ka mo't maring. Pimintas ti pamagim Immobing ka. Ay kat agyaman na ka manong Anton. Kanayon mo't ngamin ti pa nag-exercise ko. Anda ka di pagpapaubing maring. Anya mo day tangay bagbagamon mang Anton. Kaslamot pagbalinin na kun nga ampang. Saan mo Kwa, no, ada pa nakabalin na agaramak kumakin ka. Ha? Siya ako nagpalpalikaw pa I love you. Anya? Anyat katawaan nyo ijay istor itay, Joy. Ay, kwa lola. Jane, istorya jay may sa akadalak. Apay, nasaya at ayatikas jay ngar aramidin nyo. Kas kaila agpapansin, kumanatawa kayo. Lola, Uray kumaano awan lalaki akadwayo. kaadalan mi dagi jay. Gagayem ko. Uray pay, agpakadisente ka man si ka, Joy. Diyak kayat nga ulit ang tikas di ajar mo, Kumanatawa ka nga. Kas kala na danuman atukak. Sorry, Lola. Diyak kayat ang makigayom ka iti lalaki. Babae la ang tigayom, Joy. Ni, apay ngay? Basta, diyak kayat taamangan no armenda ka. Ala, saan mo't Lola? Makitak lang at dakakuyog mo lalaki. Makangag ka kanyak, Joy. Babae la ang tipakigayomam, nawatam. Uwan, Lola. Lola, agpasyar kami man kan ni Jonah. Mapan kami ko may jemol, tada mapan may gatangan. Anyat gatangam, tasyak timapan. Bado, Lola. Diyo amo di bado akayat ko. Jay hanging manan, jay makit kita ti pusag mo. Ay saanan, nukas jay tumulaang. Apay ngay da kayo, Lola. Usaran niyo mo't dagi jay hanging abado. Naimbagla kanyak at abakutakon. Ngam si kangay, nagubing ka. Inton kinamat da ka dagi jay mananggundaway alalaki. Ha? Ala, kuyugan ka laangan. Masapul nga da kadwayo kini Jonah. Kuyugan ka naman pa ni Jimol, Jonah. Anya, saanan, Uncle? Adamot da joy kan lola na akadwa. Basta kuyugan ka, ta sa bali mo't ti pagawidan da. Anya? Aglugan tayo ni ti tricycle. Imbagakon ko ni mamim. Usarin tayo di tricycle. Joy, napananda lolam kan Uncle ko. Diyak man amo. Agdadamot la itay ditoy. Agkit-kita da siguro iti gatangan damot na. Hay, simursurot da pa'y lang amin. Mabisina kun, intay ko mamanganan. Ay, huwag nga rod Pangsapulan ta ngayon kadakwada. Sapay adda dito'y bag ko di cellphone ni Lolak. Nabati ka numit ni Uncle Kiko ti cellphone na iyibalay. Ayan dangatan. Ayan ngayon dagi jay adwa kiko. Ay, nalipatak mo't ngamin nga inala jay cellphone ko itibag ni Joy. Nalipatak mo't nga rin tayo cellphone ko, iji balay. Ay, umay ka. Sapulan ta ida, Kiko. Ni, narabyan kayo na simbang puta, Lola. Napnapanan nyo. Ay, di da kay nabirukan ijay mall. Ala, alas 11 ni Tirabi Nagawid kayo kuman idisanda kami mabirukan. Malatain nakagdigos. Rabi nagdigos kayo. Inton bigatan. Ita nga road. Dagaangan nak. Kan nabang sitak. Sa anak akomportable. Joy, rumwara ka. Ngamne, di ka rumwar dito ibalay. Diyak kayat amadamag anagbulakbul ka bayat tikawan ko. Wen Lola, ngam papanan nyo manan ngay.
Marabyan kayo kadimanan nga agawid. Kanayon kayong matan ang marabyan. At dala pa panan mi kadagiti ko kumarek. Nay, ulitak joy Di ka rumrumor dito'y balay. Kundi ka agpastrak iti uray asinaw, naawatam. Wen, Lola. Laglagi pam dagiti bilin ko kun ka. Iso nga istrikton ka, tapara mutlaken ka dayta. Bawal ti bulakbol, bawal ti aggarampang, kun kang runaan ti amin, bawal ti maki-boyfriend, nalawag. Wen, Lola. Tata Shano, agistambayak man pa dito'y sango ti istoryo. Tapangururayak ken ni Lola. Apay, napanan ni Lulam. Sumipngutan Jak nga rodam mo. Mabut-buteng ako ni Jebalay nawan kaduak. Ala agtugaw ka lang dita. Ora ta sa anak pa'y mo ta mangrikap. Alas 9 taon no, mangrikapak. Ay, ala nga ron, agyaman Kasla ka na yun mo tayo narumor ni Lulam. Apay, adda pa ka kumikuman na. Adan samat business na. Awan mo't, mapanlaglaklakwat sa kadwa na dagiti pada na matlabab bakit. Takas tamot ti kanayon na nga ibaga kanyak, no damagak ti papanan na. Anya, naibarkadan samot niya apong mon balasang kaw. Baliktad samot tan ti mapaspasamak. Imbes asi ka nga apo ko ti may barkada. Saan? Tajay mo't lulan. Uray ko mga rod no agawi dadagos, ngam saan mo't. Ay, kanayon ang marabyan. Parbangon pa'y kay din no daduman no sumangpet. Anya, ay bakit ngagpuyat-puyat pa lang. Huwag nga rod. Kan nadlaw ka nagbalaw ti panagkaw-kawas ni Lulam. Nasumutan ka nagtikawas ti balasang. Kasla balasang agkaw-kawas. Ay, permi, atata. Atiwan nakpay nga rod nga agpurma. Wala, ang grabe mo, di style nan ngagbadaw. Wala matla na da pagpapaaraman nan. Ha? Ay, pasensya ka niti panagsasaok balasang ko Ay, masaok lang ata, mas daawak nga may. Wen, tata. Adumot lang ti mangibagbaga iti kasta. Kasla ka no balasang. Saan ka no may bagay iti tawon na ti panagkawkawus na. Ay na, agyaman na ta nakabakasyon kayon, mami. Kailiw da kayon. Ay na, kailiw kayo mutan anak ko. Kumusta kayon? Ni Lolam, ayan na. Adda iti silad na, mami. Dual daw na maladladaw nga agririing. Ne, apay ngay. Madi ka ditirik na anak ko. Diyak man amo. Kasla ka na yun mo't nga aglaladot. Joy, asino day ta kasarsaritam? Ni Nanang, Lola, si Mang Puten. Nine, apa yan? Anyat mapaspasama ka ni Lola mon. Agbakbakwar samatan. Diyak amo, mami. Ay, umay ka, inta kita ni Lolam. Pakawanan da ko ma-LP anak ko. Joy, apo. Ni, anyat tikid dawan nyo iti pamakawan, Nanang. Apay ka di, Lola. Sorry, no ibabain ko ti pamilya tayo. Ngamin. Ngamin, anya. Anyat kahit yung asawan. Di na kay maawatan, Nanang. Ngamin, iti kastoy atawon ko. Masikuga kanak ko. Anya. Apay, adda nobyo yo? Adda anak ko. Sino? Ay ayatak ni nanang mo, Elpidia. Nakasagana ak amang niya kasarkan ko na. Hagkatan niya nga rin ti plano yung ay Kiko. Masikugmat ni Nanang ko. Ikasar ko Ay ayatak ni nanang mo, Elpidia. Isong ikasar ko iti kabiita na panawin. Idida mo kasladyak kaya ta makiasawa ni Nanang ko awan tinaramidak
tan nagsikugmat ngaminan, ititawan na nasurok a 40. Binantayan na ngagpaiso ti anak ko ngam, di namat nabantayan ti bagbagina, kinunkunak ididamo itinakam ko. Nga may dagbaybayag na awat kumatlang ti amin, katita nakagradwaran ti anak ko katada na pinta sa trabaho na, kat dakalmatan ti kabsat ko. Alakastan, ti gayem mo, Elpija. Alaga gayam, di tan nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Dakkalayaman manan kada kayo amin, God bless, iti tunggal maysa. Manipod kani kabsat Mirna saan napod no anagan, ti may drama ita. Kastoy manti ko na ni kabsat Mirna. Dirman ang biyanang, adadwa nga anak mikan nila kay kat maipapan kadagiti asawa dati pagtarayan to istoryak. Dakkel ngamin tinagdumaan dagiti manugang mik. At tapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ingolakay, agawid kanundaan di dito'y balay, kadwa na ti asawa na. Agnaedan di tao'y. Kastamot ti ko na ni Anjay. Pumanaw da kanon ijay pagabangan da. Tanaikat kano di asawa na iti trabaho. Nay, apay ang naikat ngay. Nagaramay iti sana nasayaat, iso ngay nikat da. Nagbawas da kano iti trabahador. Tanalugi jay kumpanya a pagpapaayan na. Anya, Nagado a maikat. Isupay tinapili. Ay, addan sama nga minsan sadot jay manugang ta. ay kat nairaramat siguro nga isot na pili ang naikat Ay, anyat umay da aramidan dito ingay. Naimbag ano amuna ti agtrabaho iti daga day di alalaki. Katsuruan na No talaga kayat dan ti agnaed di tao'y. Irwam nan ti bagina di ti probinsya. Kunak nga min idi ani Sebastiano ti pakiasawaan di anak ta. Tapinsyonado. Kanado ti sanikwana. Ngamday jay mo't alalaki ti pinili na. Ay na, nalpasan ti amin. Nagkasardan. Awa na yung ti maramidam. Nagsayang nga road ni Sebastiano. Nagmayat kumatibiyag na no iso tinakiasawaan na. Sa bali laki nga rodon ti inasawa ni Sebastiano. Nagmayat tibiyag di asawa na ita. Siting pretty. At dapay katulong da. Ay way, gimatang dan sama ni ti baro alugan na niya. Wen nga road, agsusukat tilugan da. Numaumaan da tilugan da. Gumatang damanun iti sabali. Nagmayat tibiyag jay asawa ni Sebastiano. Day tala agluglugan ti kukuan na. Kasladun niya. Dala, husto na ita panagapal mo. Ay, anya nga tatirik na tibak ng ti asawa na. Ha? Nagmayat siguro. Sayang, nubalasang nubalo ako ma. Nagpaaramak mo't idikin ni Sebastiano. Tila sasawam mag. Bakitan kan ngam kakasta pala ti ibagbagam. Dani ka lang arud tumangad di ti barsangan. Day ta pala agpaaram tiyan di ti panunot mau. Uraya amabalo ka sakan to agbiro kiti baknang apakya asawa man Kanon to pay ngay. Agkabawak to siguro numabalo Katanyat plano yo, anak ko. Dito yun at talaga ti pagnaedan yung agasawa. Wananang, tane nagrigat mo tibiyag ijay syudad. Nang runan awan trabahom. Awan pagbayad iti abang kan paggatang iti makan. Kat di kabsat mo ngay ijay syudad. Apay, di kay nagkitkita aya. Saan nanang, taadayo mo't tayan na. Adayo tayan ti trabaho na. Ay, kumusta nga tamot tanda di akabsat mo. Di pa'y umawag mo. Di pa'y agparik na. Sana nagaw-awid ayan nanang. Ay naminsan la di nagawidan na idi. Idi nagkasar di may sa abarkada na. Awan mo't pakakuntakan kan kwa na. Tanapukaw na kano ti cellphone na. Bareng makagatang tumanen iti cellphone na Awan pa'y nobya na?
Awan pa'y matiyam amuna. Jak amua iti day di akabsat mo. Kat anyat ko inyo dito'y ngay. Naimbag no amo ta asawam ti aggamulo iti daga. Amo na, ananang. Sigud matakas ta ti trabaho na iti lugar da. Kat naimbag man ta dito'y tinapanunot yu apagawidan. Saan nga ijay lugar da? Nagaduda iti balay da. Adu dagiti pamilyado kakabsat ng agnana iti balay da. Irwam mo ti bagim dito'y lugar me ninyo. Nariga ti panagbiag mi dito'y. Adumot kit de ti pakipurdiyaan dito'y. No nagagat ka makipurdiya, agbiag ka. Ngam no agsadot-sadot ka, ay awan agbisin tabuksit mo. Kabaalam ti agaradaw ninyaw. Uway, nanang. Nasaya at nga raw, tadda nga mintay nuang may. Kat ado ti mangay ayab kin ni tatang yung nga agaradaw. Tangtangdanan da nga agaradaw. Ngam agsurinder mo no daduma, tamabannog mo. Lakay nga minen. Ay, apag iso nga rod nanang. Nalaing ni ninyo nga garado. Inga, apay, talaga nga taakas jay manugang ta. Apay, Mirna. Naulimag, saan nga agsasao. Sa laag sa uno at dadamagam, di mo pa'y mangag nga agistorya. Wen kun saan latmang mangag ko nga'y bagbagana. Ay, talaga siguro akas di ti pan nakaitao na Adamot tao akas ta. Naulimag. Maikawa ak nga dakabalay ang naulimag. Imbag no saan amabangles ti katay dayjay. Ta saan amaukukap jay ngiwat na. Sa laagukap numangan ken agsuyaab. Problema na daytan Sana tila pakasiksikuram bakit. Ta saan ngagpapada ti pan nakaiparswa ti tao. Adda na saaw, adamot na ulimag. Jak kaya ti kasjay a klase ti kabalay. Kasla siyak ti matuukan. Di pa'y makiistorya mo. Nakakaumlatan jay bibig na. Anyat klase ang manugang ti kasta. Bagbagam tuman di asawam anjay. Ibagam asurwan na ti makisama dito'y balay. Ni, apay nanang? Adda ka di problema kaninin ninyo nga asawa? Jak nga rod kayat ti kinaulimak na. Surwan na kumamot ti makiistorya. Anyamot ti kasjay. Nakakaumlatan yung iwat na. Sa laagungap no agsuyab. Talaga akas dyan ni ninyo nanang. Naulimag ka talaga. Kahit naulimak, kahit saanan nga agsaw apulaos. Sa lagsaw no dadamagam. Ay sana mabalin kanyak ti kasta. Bagbagam, masikuranak nga dakabalay ko asaan nga agsasaw. Sana bali at makipulapul mo't kada tayo nanang. Makipulapul ngam di mo tagsasaw. Anya mo dayjay. Di mo amo ti aday ti panuno na. Kataw-awatan nyo latan Takasta ka nga rod ti kinatao na. Saan nga rod amabalin kanyak ti kasjay nga style. Masikuranak. Ninyo, suruam mo nga minti makisao iti padam a tao alakay. Saan nakasta nakaululimak kalatan. No adda kasaritam agtungtungad kalatan. Suruam mo ti makiistorya kas ita. Kung kunamlaan. Di ka man nagsaon. Kay, anya ko matibagak ngayong bakal. Kagura ni nanang tinaulimag. Isa pa nga asim. Makiistorya ka mangamin kadakwada. Ungapam ngamin mo tangiwa mo Anya, naawatam jimbagak. Masapol la pakisamaan ta dananang tani, awampay balay ta. Naimbag tulan no addan bukod ta balay ta lumasin tanton. Naimbag oras mo, Auntie Mirna. Nay, si kamot gayam bubot kaanakan. Sumrak ka Adan ang kalinggawan tay. Nagpailay, tamapan ka no agpapukis. Apay aya. Agparado kami kumaantay. At datay manugang ko. Isunti umay agarado. Apay, amuna aya ti agaradawan tay. Amuna, isunti ng sublat iti arado ni uncle mo.
tanakapsutan ti tumang ni uncle mo. Sige nga raw. Ibagayon tuman, may nabigatan tay. Sige. Ay, win, isurum tuman jay bayaw mo kaanakan. Isurok nga. Kunak man muna tegara daw. Apay, isurok pa lang ngayon. Isurum nga agsao, ta saan nga agsasaw day jay. Ha? Apay, umal. Saan? Ngam nauli mo nga rod. Sika, ti maibagay akad kadwana, tanasao ka, tarabit ka. Mayat sa, no sika aka na yun ti kakuy-kuyog na. Tapno maakaran iti kinatarabit mo. Ay, apay nga, asan nga agsasaw? Ay, ala, no, sakti kadwa na, isaw, sigurado ang maalisan iti kinatagareg. Wen nga rod, kasta ti kayat ko. Nasao, nalaing amak istorya. Saan akas jay akasla natuktukan abisukol. Sa laagungap jay ngiwat na no agisubo iti makan kan no agsuyaab. Kumusta nga bayaw? Mayat. Agnaid kayo ka din dito bayaw? Saan kayo nagsubli di syudad? Kayo mayat atag kakadwa tayo. Ala, tangay insurok mo tanti araduam. Panawan ka antay nakpayag paraspasan niya. Tayo tun malpas mo ti panakaradom. Agsango taman tapag inistoryahan ta niya. Ala nga raw, panawan kan bayaw. Tapno ada malpas sa trabaho ta. Ipakarakin ka, insan andi ha. Pagsetek man ni bayaw. Ani, arak mo ta, igam mo. Wain, napan ko ginatang ni testor. Tagset kami man ka ni bayaw ninyo. Ala, saan nga agsasyat di asawa kinsan? Agsyat angam sa gaysa wenod wala siya ting glass. Ay na, di ka di mananagan insan. Basit lang. Amang ano siyat lang, ti kurang ken ko ana. Tapno maikat na ti kinaulimak na. Ha? Di ka mananagan insan. Tay surok di asawa. Ikat ti kinaulimak na. Tatang, tulungan dakman tayong tayawid ni ninyo. Nabartag ka no. Imawag ni insan bubot itay. Anya, apaya nagbartag. Saan samot ngamin nga agin inom na jay. Ay na talaga asaan tatang. Dayjay nga insan ko binartag na ka di manugang yun. Ay, nagloko mat na jay abubutan. Malang araw, mapitla ang tagkamisita. Tila aramidang bubaut. Apay nga, abinartag mo to'y bayaw mau. Pasensya kayo lang kal. Marang kunak no tumarabay. Amay kat na ti kinaulimak na. Ad-adama tasan ngagsasaon. Kunak tumang ngamin kan ka di mo unay pagsyatan insan. Anya nga'y, dinala ka nga ron mayawid di baginan. Pasensya ka rin san. Ala, agawid tayo ninyo. Di ka mauba, isa kibinundakan ka ni Anjay. Kabaalam ti magnanin nyo? Di matagsawa pulusan, iti pinagset ka, insan. Ultimo one kan sana balikas, di na may balikas. Kung akong makatulong ti harak, saan magayam. Kimaro mat, di matagsawa pulusan. Napanan ni Tukmam. Asinaw at tukmam. Jay manugang mo Manipod ita, panagana kon iti Tukmam. Tadimat ang sasao Apulos. Oo na yan, ti kasta panagsasaom. Pati ti kinaulimag ti tao, pakasikuram. Di kakit agyaman, tanasingpot jay manugang mau. Naggagat pay. At least, uray na ulimag, na alis tumot ngagsapol iti kwarta. Kita kat inaldaw amapan makipurdiya. Di pa'y aginanan Apulos. Kababa inti kasjay, di na ammo ti makisama. Ammo na ti makisama. Nalaing to pa'y makipulapaw. Makiistorya matno ko Makiistorya nga. Kano agtungtung edlat ambag na no adagi istorya. At least agtong ed. Mayat kidi ata ayunan na amin nga ibagam. Tapasig atong ed ti sungbat na. Jak kayat ti kasjay nga style. No kastamot la akaguram jay manugang mau. Nasaysaya at la lumasin dan iti pagnaedan. Ibaga, tagipatakder dan iti ure kalkalapaw la apag naedan da. Tapno awan pakasiksikuram. Ala,
Ibagamtuman nga rod kadakwada, Ingo. Uwan tatang, talaga mo ta kasta ti plano mi nga agasawa. Uray kalkalapaw laang, basta nakalasin kamin. Wayne, may mayat mo't laeng no dan bukod yung pagtaengaan anak kao. Sumanaong amin jay inayaw. Mangibabain. Uray dengdenggan jay asawam, agsaulat tay ti kontraken kwada. Isa paspasensyaan niyon jay inam. Ipagamit asawam. Uwan tatang, nasingput ni ninyo. Maawatan na dayta. Okay nga Rod. Bye. Asinaw ti kinasarita mo ti cellphone mo, meron na. Jay anak ta lalaki Agawid da ka no. Taumay na itulod ti asawa na. Asawa? Apay, addan asawa na. Adda ka noon kat masikugan. Anya? Umay na kano itulod taag na dito'y ti asawa na. Tagtrabaho tapno addan to kano pagkasarda. Sino nga itinobyan na? Tagaanaw? Jakam mo. Maamuan tanto no sumangput da. Si kagayam ti ibagbaga ti anak mi nga asawa na balasang ka. Untatang, rimwar mo manan di anak yaw. Ay na, kasjay na dayjay. Basta agawid ditaw, mapanadagaos iti ayan nagtibarkada na. Di nakpay inyam amu magkada kayo. Loko nga raw dayjay nga anak may. Iso ti asawak, di na pay ko na. Ay, anyat nagan mo nga'y balasang ka. Maribet tatang, ngambet ti palayaw ko. Aywan, ayan nga tagbalin akatugang ak ababae. Da kayo mulat adda, tatang. Ay na, agdigdigaw sa balasang ka. Urayang biitay. Wen tatang, makaurayak matkit de. Awan problema. Ay na, nagdaga ang gayam dito lugar yaw. Kan bambantay gayam dito. Kasla awan tattao. Adaw, ti tao dito, no adaw kasyawn. Maurnong da. Nagboring mo tibiyag dito yan tatang. Diyak kumakayat tagyan dito. Ngam alaman langan. Ipagpagapok ijay anak yaw. Takas tamang amin ti kaya na. Si kagayam ti katugangak a babae. Siyak gayam ni Bet, nanang. Ay mirna mo tinagan ko. Naimbag man, takayat mo ti agna dito'y balay may. Diyak kumakayat ngam kapilitan. Takas tati kayat di anak yaw. Ditoyak kanungagpas nga eh. Ay ikatun Adayo ti lugar mi dito. Ngam asidag iti ili ti balay may. Saan akas dito'y abambantay. Ay na, pasensya kayo nana. Nasa uak. Saan nga agtal na tingiwat ko asubanaw. Masikura na nga may no jak agsaw. Isa pasensya kayo. No adda tartarabit ka. Ay na, kastakit diti mayat Kay-kayat kun ti kasta ngam jay na ulima. Ay na, masikura na klasan nga agsaw. Naruam tingiwat ko ako manutay. Iso pasensya andak ano nga lawangwak nanang. Ayos laeng ko nakmat. Kay-kayat ko kit diti kasta ngam tay saan ngagsasaw. Nanay. Itibarkadam latan ti Agong unget mananjay manugang mau bakit. Basol ti anak takanayon met ngamin amapan iti ayan dagiti barkada na. Unay ka matin. Grabe gayam ti kinatarabit day ta manugang ta. Barkadam damang. Magbagay na tinagan na abet. Bit at tarabit. May mayat met ti kastan ngam tay saan ngagsasao akas ijay asawa ni Angie. No siyak, mas kayat ko tinaulimak ngam ti tarabit. Makarengreng tinatarabit at taaw. Bet, adda indanon da kanyak ije istor. Sasawan nakmat gayam itiliklikodak balasang ka. Ni, apay, anyat imbagbagada nanang. Ibagbagam ka no asadutak nga asawa. Aday talaagid-id da kan agsel-selpon tar aramidag. Ajak pay agluto. Ibagbagam asikati para luto dito'y balay. Ni, katagpay suma nanang. Apay, di yung maaklon day ta. Ayos lang tagchismis, bastag payso. Binigat mo nga minan ti iruruar mo ama pa nagchismismis, Bet. Parbangunem pa yun ti mapan makichismis no kwa.
di daklap dan iti kayat kong aramidan. Takas ta ti pagragsakak. Ti mapan makiistorya. Wen, ngem di na kumamat is-istoryaan iti sabali a tao ah. Agpaiso madagiti pagbagak. Ti madi, katong parparbuka iti sarita. Dayta ti madi nga aramid. Iso apang nga asiyo nanang. Di daklap dan iti kayat kong aramidan. Tan nakairuama kun ti kastoy. Napananmanan jay manugang mo. Nalabasak ijay store. Imbang ka naman ang tag-chis-chismis ijay. Anyan, sigurado man nga ruden asyak ti sarsaritaan na ijay. Nagluko day jayon, nagsapa rimwar. Oray at kay kayat mo saan? Paborito mamanugang na ijay. Kunam akayat mo laon ay ti kinatarabit na. Jak kaya ti panang chis-chismis na kanyak. Nagalas gayam ti ugali day ja babae. Anya ita ti mas kay kayat mau. Jay natarabit, wano jay na ulimag. Ay, may mayat gayam jay na ulimag. Tadi na kamapan is-istoryaan iti sabali a tao. Nagbidutak lakay. Nay, anya daytoy ipadigom ninyo. Karnit manok, nanang. Ay na, agyamanak ninyo. Kanayon da kami apadiguan. Tunggal agluto ka at dalat ta ipadigom ka da kami. Pasensya kan no adaman nasasaok ang nakasairam iti kalabas, barok. Sorry ka dagijay. Oray na ulimag ka, ngam nasingpet ka manugang. Naparabor ka pa'y. Nagasat di anak ko kun ka, barok. No kasano ti kinagasat ni anjikan ka. Isumot ti kinamalas jay anak ko alalaki iti tarabit nga asawa na. Narigat gayam akad ngan ti pada a tao babaan ti kinatao na. Tadjay na uli makamanugang ko linalais ko. Ngam ti Jack ni namnama nasaysaya at matgayam nga adayo ti ugali na. Ngam jay nap-apresyar ko a manugang. Jack na anusan ti ugali ti babae manugang ko iso nga imbagak iti anak ko nga ipanawnan iti balaymi. Bimawi ak nga rod iti lalaki a manugang ko babaan ti panagbalin ko anasaya at kankwana. Alakastan ti gayam mo Mirna. Ala gagayam di tanti nagpatingkaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Kani sagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Goryo sa napudno nagan tintay drama diti Manang Biyanang diti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dear Manang Biyanang, naladawa kanadaan iti nobya. Kat nakanobya kiti napintas, isamas daaw dagiti dadakkel ko taapay kan akinayat nak tinapintas a babae, kat saan nakanumet ama nagdigos. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Elena, bakit? Di ka mas daaw. Mas daaw ite. No apay akinayat da jay anak ta, kat nagang dudmag. Grabe kamot nga agsao kontra iti anak mo. Anak mo pa'y mangarod, uyawam pa'y. Ay kitagpay sumay na saan ngagdigdigos jay anak ta, iso anang daw. Di pa'y agtututbras. Agtutbras mo no at dapapanan na. Man-mano a makitak ngagtutbras. Maminsan lat makabulan. Nagangdod ngagpayso na yung anak ta. Saan abali at danubyan na. Agbain mo't siguro day jayon. Kanayunan nanto siguro tagdigos. Nga ta? Adanadlaw ko ginubya na bakit? Anya manan. Kaslag padadamag asan ngagdigdigaw. Tila sasawam mo't agtal na ka man. Kati sumay. Kita amjay buok na, nagangrag. Naglanit. Kan idi mabay kanya kidi impasyer jay anak ta diti balay. Adda sa bali ana sayop kaw. Nakasao ka man ako na akong milyo.
Nagsasao ka. Kunamit lang nakabangbanglo ka mo. Kauray mo sika. Naangdod ka mo no daduma. Nayusan mo ta. Jak ipalubos nga umang dudak. Basit laling itkaw ag digo sa kaon. Tadyak kaya tatarak nun tiyang dudkaw. Limot nga mingguryo nga anak ta. Tarak nun na tiyang dud na. Isa nagsabang ti payod na. Kaano jay ko na ti anak ta nga idadanon tayo? Into no may alawas ko na naman. Agsagana ka nga rod Taagbiyahe tayo iti adayo. Nagadayumot nga min ti lugar ti nobya na. Agasamot tasyam nga oras ti biyahe nga ay. Di pa lang amin nagsapol iti asawaan na di ti lugar tayo. Katanya nga road, awan mabalin taga-adayo a lugar nga road mo, tinakariknaan na iti ayat. Awan siguro ti makurso na daan na kadagiti kalugaran tayo Kundi pili pa lang amin. Kat saan lang aruda na gwapaw, di pa'y ang digdigaw. Ay agtal na ka man, sang kaulit mumot nga ibagbaga ti kasta, makarengreng ka milyo. Kasano? Tumanon kami, Berna? Umay kami ni lugar yo? Ay, masiyanak matkada na ang kantatang mong agbiyahe iti adayo. Bakat kan lakay diyan. Handan nga kaya ti agbiyahe iti adayo. Baka maulaw da. Kabaalan da. Piliton da para kanyak nga anak da. Ay na, ang kapiman nga maasyan kanya da nga nakapsot dan. Kaasida piman. Uray da kami langan ati dumanon iti balayo. Anya? Mabalin ayamat ti kastaber na. Lalaki ati dumanon saan a babae. Kat mabalin no kayat. Awamat problema ita. Kat di parihas namot lang. Mabannog dagiti dadakkel mong agbiyahe. Haan ata jay landlady ti kadwak nga dumanon. Hawagak to lang nga dagi jay parents ko. Ibagak nga makiasawa ako niti mabiit. Anya? Unuhaan! Uray awang kadwa ko na. Haanan jay landlady ta chismosan tumatlang day jay nga bakat. Ha? Pagsasaritaan tayo ladtan ije balayo ti kasarta. Sige nga ron. Sikat ti makaam mo, Berna. No siya, kayat ko no dituyan balay ti pagsasaritaan tayo. Adayo unay jay lugar ti nobyam. Makatuok ti agbiyahe ti atid daw. No siya, awan problema iti atidog a biyahe. Kabailak pa'y mo ti agbiyahe iti adayaw. Ngamno kasta ti desisyon niyaw, ay kat makaammo kayo nga ro, danak ko. Wala na. Dito'y balay latan. Tano maadan kami to iti oras. Da kami to ti mapan iti lugar da Berna. Wan ta ipakaadam mo ti panangasawa mo iti anak da. Wala na. Kahit kaano nga raw ngagsasarita tayo. Tapno may saganaan mi iti inam. Mangted ka iti igatang iti maparte. Kinilulat ta akar ni ti gatangan tayon. Saan tay pa ilang agparte. May mayat no ada maparte. Di mo nga min ayaban amin at tao Agayab ka man iti kadwam nga aginumon. Agino masasawam mat. Saan mat Nabayagan ngayon sardeng ko na ita inom. Inidya ko na ita mangted la iti sakit. Bakit kasano? Pagsasaritaan tayon, ti kasarmi ka ni Berna, tatang, nanang? Wanan sikat ti makaamaw anak ko. Guryo. Into no, agsasango tayo kat damaganda no anya nga bulan ti panagkasarta. Ibagam nga next year niya. Anya? Ni, nagbayagan ngay. Itaatawanan Inton umay abulan. Haan tanarigat ti agapapura. Inton umay nga tawan ure kalpasan ti innem uno 7 uno 8 nga bulan. Nagbayagan ngay. Kaanon to pwede tangay? Haan nga bali, tahan ka nga isuksukat. Kanamok nga haanak mat nga isukat. Berna, Mayat no maisaganaan ta nga permit kasarta. Tapno haan tanto nga marigatan. Karkaron no adanton anak ta. kas layos ti panagsasarita tayo ano kasta ti kabayag ti kasarta?
Katsi kaano uray hantayo pa nga agtutungtong. Hantayo pa nga tultulagan. Tulagan tayon to no next yearan. Ala, pagsasaritaan tayo latan, tapno maaladan kan. Jak kayat ang maagaw da kati sa balikan niyak. Sige nga rod Si Kati bahala, Goryo. Nagbayagan nga nunton umay pala atawan, ti pa nagkasaryaw, guryaw, Berna. Kasta ngamin tinagsaritaan mi ka ni Berna tatang. Masapol ngamin nga isaganaan mi anay bagti kasarmay. At damat aramatin yung agkasaran ako. Awan mo't problema iti dayta. Basta kasta ti saritaan mi ka ni Berna, nanang. Uwan na, tata, ta pag-amamuan mi kani Goryo. Tapnohaan kami to nga marigatan nga ag-adjust inton ag-asawa kamin. Sa bagay mo't kit di Ay, kung naklarang kasar kayaw nintun umayabulan, saan pa'y matgayam? Sa pa'y nagpapartiyak iti pagsasangwan tayo. Ayos lang dahil natatang. Ta selebraran tayo ti panangalad kon kaniberna. Tapno awanan ti makaagaw ken kuana. Alang araw, ta mangabang tayo ti video kay tagkakanta tayo man. ay nasaanan makarengreng dayta. Apay masapul payla dayta aya. Wala tapno naragragsak. Agsasala tayo paikit di at naragragsak manay. Hello, Goryo. Nangyagak iti tinapa. Ikan kayo iti sidaan nyo kadananang kantatang mo. Homemade day toy. Ha? Ni? Manungay deta. Sa nga gasot ti may sa abalkot. Ngam saan ko apabayadan? Itid ko, libre. Ha? Ni, apay ngay. Basta, kayat kayo mo't aparamanan Amumatan, pakaragsakak launay ngamin ti agparaman kadagiti lutlutwak. Nang runa no napatig kanyak ti paraman Ha? Ay kat, agyaman nakarod alol. Kan ikan ka pa iti turon. Linutok mo't laang da ito'y. Ni, di mo kisayan talakom Malugi kan di mo pabayadan. Saan? Danag mon aya. Alakit din, awata mon Goryo. Inton bigat. Suman kan lunggani sa tilutwak. Umay kan tumanin ikan. Allah saanin, nakababain. Bayadak atap no saan ka amalugi. Saanin ko nakmut. Basta ikan kanto. Pakaragsakak timangtid kan ka Goryo. Nay, nakabangbanglo ka manen lulit. Papanam. Kat as usual, inakmanin aglako ananang. Mapankaglakaw ngam nakapigpig sa tabangbanglaw. Kan nakalipistik ka manen. Ay na ni nanang, makita da amin. Pakibiyangan yung mat amin ang makita yo. Di dakla baybayan. Balasa nga nga road. Awan mat dakas na nagpapintasa. Ay nalulit, no ni Goryo ti pagpapapintasam, lipatamaon. At dan nobya na. Natulag pa'y ti kasardan. Mabayag pa'y ti kasarda. Inton umay pa'y lakano atawon. Alanganin day dyan, nanang. Anya? Anyat amuyo nga amangan no agbabawin to ni Goryo. Di yung maibaga ti mapasamak iti masakbayan, nanang. Ay na, di kalagbay ni ti kasta nga raramidam. Ipadlaw mula unay nga agkursunada ka kan ni Goryo. Kadi na kalangarod pampansinan nun. No, adda pa nagayat na kan ka, idi pala kumangay naram na ka. Agtal na kayo man. Kontrabida kayo man. Sige, mapanakit din tani. Napudot man Singkuryaw, ilaklakom ka rin iti tricycle mau. Punuhaya. Uwan maning. Ta gumatangak man iti van ta pagbiyahe may. Sige, ta gatanga ko ninsan. Basta patawaran na ka. Uwan ninsan, sana problema rita. Anyat serbi na nga kasinsinta ngay no di ka patawaran. Apag isaw kasinsin. Nagsapsapo lagi ti pangibauta kiti pirok ko di abroad. Tagpurgura kaon tanay sumalog matipiksahan. Wana insan. Kasta talaga. O sige nga Rod. Gatangam amin ang dagitay tricycle ka ta sukatak iti van. Nakagatang man gaya man ni Tilogan ni Goryo anya lulay. When pagbiyahe na kano jay lugan aginatang na.
Business-minded nga minday di aguryo. Agpada kami. Iso nga agbagay kami. Madayta ka manan. Kahit kasanon nga di naglawa garden na no agbiyahen. Di nan masikasaw. Kutsak to ti mga sikaso ain ton agasawa kamin. Ay agtala ka man. San natilay bagbagam. Agararapap ka man ako na kunlulit. Apay, diyo kayat ayan ni Guryo nga agbalin a manugang. Uray saan ama nagdigos ni Guryo ta nagagatmet. Kan adamot itsura na nga uray saan nga agdigdigos. Oray man kayat ko para kan kano di nakamot kayat. Kayat na, mabain la siguro nga agaram kanyak dayjay. Saan na ka type? No type na ka, di pay lako mga inaram na ka. Basta, marikrik na. Siyak to ti maasawa ni Guryo nanang. Namin adungaminan ana itagtagainap ko dayta. Anya? Una nang, iso asyak to ti pagtinagan ni Guryo nga uray addan nobya na. Siyak ti talagaan na ikari para kan ko ana. Ramanam to isuman kan putaw ng nilulit. Bakit? Ha? Lukas ta, nangidagas manan itila ko na. Naimbag no saan amalugi iti kasjengar aramiden na. Ay kat oray malugi di tana. Basta may padlaw na nga agayat ija anak ta. Tila sasawam mo lakay. Katagpay sumat. Ay na, nakadkadlaw mait nga kursunada kan ni Guryo na dya alulit. Sa balimot ngamin ti inaram jay anak ta. Nangisit ngamin nilulit. Idinto tan ni Bernaket na pudaw. Imposible adi na amo anatulagan ti kasarda Guryo kan tinupyan na. Amo na, talaga siguro nga agayat Saan ama pukawan itinamnama, ta saan da paymot ang nagkasar. Nga malugi no padawat a padawat. Kat may ano kasta ti kayat na nga aramidan. Pakaragsakan na nga raw. Kan mayat kit dia, ta dalibri amerinda bakal. Naiti mo ta babae, text a text. Ni, asino nga data nga babae, Guryo? Di ka ruba may ngagkursonada kanya ka. Tumanex. Ada ka no imbati na asuman kan bananak yaw ije balay. Tila may itid na. Ay, no kasta? Kras na kadadya nga babae? Unsa. Kasta matag dinamag ije lugar may. Ang pagan anok mo't nga da dyan. Si kalang ti kayat ko, Berna. Kating kayo ano siya lang tilab mo, Guryo. Ay, uwan, manungay mati kita Jevan mo. Siguro dakal. Medyo. Naibagla pangalantan to iti pagbiag ta. Ay, uwan Ay, uwan gayam. May mayat samat no, agtarakan ta iti babuyakan baka nga mapartiin ton kasarta. Menos gasto samat. Ha? No gamin gumatang tantukat nang ina. May mayat no dyan mismo nga tarakan ta ti maparte. Mapalilat tamat Ang jakmat masangot agtarakan. Nitatangkot agtarakan. Nalawa ija ayan mi nga pagpasturan kan pagtarakanan na iti baboy. Kat mabalilat ta ahani. Anya nga rod ti unaan tangatangan ngay, baboy uno baka. Uray baboyin Sumaruno ti baka. Ay sige nga rod. Agpabiro ka kanitatang ko iti gatangan na nga buryas niya. Sige, Berna. Hello, Berna. Hello, Guryo. Imawag mi tatang ko. Nakagatang ka nun iti buryas. Sa nga pulo jay ginatang na. Nasayaat nga rod ano kasta? Imanay, di kwartang inted ka. Imanay nga mawan ka numat igatang na iti kananda. Sige, tamang tedak. Umayak di tadagos mo inton bigat. O sige nga rod. Urayan kanya. Kan isa ganang pa adya ko na mga paggatang iti baka. Ada ka nun nakita ni tatang ko nga magatang nga baka. O sige, mang tedak to, Berna. O sige nga rod. Urayan kanya. Bye! Bye, honey. Apay, agtarakan kayo iti baka, anak ko. Wala nang. Baboy kan baka ti mapartin to inton kasarmi kan Berna. Kahit asino nga iti mang tarakan. Jay ama ni Berna, nanang. Di pa'y ni tatang mo ti pagtarak nam.
Adayo ang may biyahe no agapo pala dito iti maparte. Ay, hunan niya. Wan mo't kit di Apay, mano ababoy ti mapartinto aya. Ores sa nga polo siguro nanang. Ne, nagadon. May mayat ti ado, wano sobra ngam ti agkurang. Kan may sa abaka, mabalinin. Ne, at dapay baka. Uwan nanang. Naku na nga miniber na nga aduda nga kakabagyan. Kababay no mabitin ti sagana intun kasarmi nanang. Guryaw, agkasarmo gaya man iti mabiit ni insan mo aman anak ko. Uwan ka no nga ron. Nasabat ko ida itay lang. Naggapuda ka no diti balay. Wen, umay dayaw awis ti kasarda. At damo gayam nubya na. Anyamat ginobya na ngay no, ikumparay tinobyak. Adayo angay tarayan ni Bernaday jay. Ha, Napimpintas mo't nga adayo ni Bernaang, ngam ginobya ni insan ka. ket di namot ikumkumpara jay nubya na iti nubya manak ko. Kasla paglastog na ngamin ginobya na. Agkibkibin da magmag na iti kalsada. Kunamulan na pintas mo, di kibkibinan na anobya na. Ay na, una yun ti kasta pa nagsasaom. Madi ti kasta nga ibagbagam. Aguyaw kamot tinanak ko. Katagpay sumag. Napimpintas mo lang adayo ni Bernaang, ngam ginobya na. Napudpudaw pa ginobyak. Unaan na kanjay kasinsin mo nga agkasar. Imun unaan na tulag ti kasaryo. Ngam lumbaan na kamot jay kasinsin mo nga agkasar. Alright, presentable di asawa aktaw. No nang pidpidutan na nga tamot iti da dyan, nobya na. Kaslamat maawa-awananan iti babae di kasinsin ka hunanang. Saan nga amin alalaki ket ti kinapintas tikit kitaan da iti may sa babae. At dadagitay ugali tikit kitaan da. Ay kat naswerte ak nga rod Tanapintas lang nga rodon tinobyak, nasingpot pa Ay ket mayat ano kasta. Sapay ko mga road ta saan to nga agbaliw ti kinasingput na. Dua bulan langan ti orayan, agkasartan berna. Wen nga rod guryo. Rugyan tanton ti mangipag na iti papeles ta para iti kasarta niya. Wen ay wen amom nga ihani. At dakit dagtitiks kanyak. Pangpangtaan nakmat. Ha? Tapay ka no? Indilit ko nga minandadya nga number. Ibagbaga na nga iwasan ka kano. Nga sinaan ka. Nuhang ko kano kayat nga dadakas nga mapasama kanyak. Anya? Ay, sino nga tangay nita? Ang ko nga ron nga ammo. Baka amom dayjay. Mamadlaw mat nga agkras unay kanyam. Uno, baka damat sa bali nga nubiyam. Ni, awan na. Si kalang tinobyak perna. Ay madandanagan akon. Kuna na nga sinaan ka kano. Baybayam na ita. Luklukon na kala siguro. Ay uwan, ayan dya ko na mga igatang ta iti tricycle nga ipasada ni tatang ko. Mabit lang. Ato yan eh. Ay, thank you ahani. Nagsingpot ka nga tal talaga. Day tati kinayat ko unay kanyam kat hangka nga naimot. Masyanak mat ngamin iti amam. Tako nampay nga agag-agas. Hawan nga rod, ado ti sakit na nga agagasan na. Imbakid di ata adda ka nga mang tultulong kanyam eh. Day, apayakas la aburido ka. Pumanagna ka amanggit kita dita cellphone mauguryaw. Madanagan ak tatang. Naggapuak ngamin iji dagos ni Berna. Kat nakunatilan lady api manawan ni Jay. Kat jak makontak ti cellphone na. Anya? Lain na padanan ngay. Ang mga no nagawid iji lugar da. Jak ngarod ammo tatang. Surota may iji lugar da Ang mga no nagawid danakaw. Hello, Guryaw. Kasanungay. Kumusta? Nasara ka mo ni Berna. Jak mabirukan ti address ng imbagana nanang. Madanagan ak. Kinidnap dan samot ng Genobyak. Kat pinagaramidan dan iti dakas. Ay, nasaan kumamot Ada ngamin na sa una kanyak iday. Ngagtetiks ken kuha na amang pangpangtay ti biyag na.
Madlaw nga kursonada unay kanyak da at externa. Nay, asino nga'y kuma? Kat ninsama lalulit ti amok nga agkursonada kan ka. Imposible nga iso. Agsagana kanyak da alulit no mapanagnagak nga iso tigapuanan da ito. Ay na, di ka agpabasol adagos. Tawan pamanagnak mo. Kanyak pa tyan ang maaramid ni lulit dayta. Awanayin. Ita ko man abulan ti kasardaguryo kan tinobya na. Ngam nagpukaw mo't tayo. Wan nga rod Di mo't nagparparik na apulusan. Madanagan dya anak ta. Saan ang makaturturaw? Paingat Napanan na. Ay, jak amu alakay. Rumarak man na nanang. Tatang. Inak sa pulan tinobyak. Umadanin ti kasarmi. Iso ang masapol ang masarakak ni Berna. Pangsapulam manen nga yanak ko. At na nakaibagay ti lugar pagaw awidan na iti. Barang makita ko ni Jay. Sino ka? Naimbag nga oras yo, Lola. Mabalin ti agdamag. At nga min nakaibaga at taga dito'y alugar ni Berna. Berna Anreb tinagan na. Ay, jay apo ko ti karo ba may? Ay, apay ayan ni Berna na. Umadani nga minon ti kasarmi. Kat kalaat mo't na nagpukaw. Ay, siya kayam kinobyo na, Lola. Nobyo. Kat no foreigner mat jay niyam amu na nobyo na dito'y iday. Ha? Napanda ni jay syudad. Taada ka no balay tinobyo na ijay. Anya? Apay, ex na ka, wano. Siyak tiyag damaan nobya na, Lola. Ano kasta? Linukunak ni Berna. Ay, jak ka mo awan amok dita. Baro. Awanan bain da dyan, papay. Pinamati na kiti husto. Pinangnamnaman naklagayam iti awan. Ala, husto na ko. Aklo namun tigasat mo. Saan siguro ani Berna ti parakan ka? Wala nga miso amin tinapnapan ng tibirok ko nanang. Tiyornong ko. Dagiti kwarta. Nagtalag ka nga min adagos kan kwa na. Kat saan mo paimot nga asawa? Anang, Pag nakmamday tanak ko. Ammom ton ti aramidem no sumaruno. Di ka nagladingay. Taglabas tumulaang dayta. Makailiw-liwag kan tumulaang anak ko. Awan rupak ngay sarang ko kadagiti tattao tempal palastog ko iti tinobyak kat naramid ko pa yan tinanguyaw iti nobya dagiti kakasinsin ken barkada. Ngam ti Jack ni namnama kas gayam ti pagtungpalan ti relasyon mi. Nagsakit ngam engkarigatak ngay naklon ti amin. Alakastan ti gayim mo goryo. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanang! In your nose, para iti script, kaniti drama, ti gayam yon, Jenna Almoite. Thank you, akanayon, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manipud man nga rod kini Kabsat Dalia san napudnoanagan tintay drama kastoy ti konana. Dear manang biyanang, adagayem ko akanayon nga agsikog. Kat tunggal agsikog dilawag. Kat tila maibagbagak ka makapasakit kan kuana. Aklunak agapo iti limad nga apal ko iso may bagbagak ti kasjay. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ni, masikog ka matan, Veron. Nagbiit matan? Ay, Wendalya, nakargaan na kadagos. Sika ngay, saan ka pa ang masikog? Saan kami ngamin agatil? Ha? Ay, sorry Pasensya kan iti panagsasaok, Veron Ngampod no ti bagbagak. Trabaho ti in-into na rin mi kinilakay ko. Saan adagita abambanan? Wenangam, apay, awan plano yung amaadaan ni ti anak. Nuda kami adda. Inam ti plano ming agbalin nga anak. Talo a babae, kan talo a lalaki. Ay na, una yun. Grabe kayo mo't. Di day tala agar aramid iti ubeng ti kukuin yon.
Di kay agtrabaho. Kat agtrabaho kami lata. Ay, grabe mo, daytan. Nalabos mo ta inom nga anak. No da kami, no planuan mi ti maadaan iti anak. May salaeng, tapno saan kami amarigatan. Nagrigat ti panagbiag itan. Uray kumaano baknang tayo. Kat dublian tayo ti panaggagat tayo Tapno adda pang biag tayo kadagiti anak tayo, Dalia. Basta, parparigatem kat tabagbagimon. Ay uray aw-awan. May salaeng ti anak. Uno saan, uray awan paikit din Grabe mo't dagijay nga agasawa. Innem ka no ti plano da nga agbalin nga anak. Kat bayam ano kasta ti kayat da? Saan mo't adata ti marigatan no bilang laang isuda mo? Datangay, mano ti kayat mo nga agbalin nga anak, Rudy. Ay kat uray may saawan no dwa. Uray may salaeng. Dinapatag adda. Kat wala. Kaano nga tamay ngagsikog ka? Masikugan di gayem mo. Ngamsi ka awan pay laang. Ay, wan nga rod Awan pay laeng mo. Adda ko man tapno addaw awiran ta. Wan nga rod ngam awan pay mo't. Intan tulangan agpakita iti doktor tapno amuta ti aramiden ta. Katwan tauray siya. Kayat kumuten ti maadaan iti anak. Uray may salaang tanarigat ti ado nga anak. Ket no ado ti anak mo, ibagada na usem ta. Iso amay salaang, tapno awan pakasarsaritaan ta. Tata, Oh, apay Dalia. Ayat sang sangitam ngay may diti balay. adda diferensyak tata. Ha? Diferensya mo nga. Abnormal ka? Agbala ka? Anya diferensya? Tilay bagbagayo mag. Adda diferensyak sa anak ka makaanak. Anya? Apay ngay? Adda ka no problema iti matris ko tatang. Anya? Kahit amo di asawa, amti kasasaan mo. Wan tatang, ngam pangaasi yung di yu ibagbagay ti sabali sa anak ama ka anak. Datayo kumalaang ti makaam mo. Anyan. Di kayo nga rod maadaan iti anak Sayang. Wan nga rod. Ay, sayang nga talaga. Kahit anyat ko na di asawa mo ngay. Madanagan nga rod. Tamanipod na amuan mi ti kasasaad ko. Di mo't matagtaga rin. Kanayon akasla naunag ti pampanunutan na. Naupay samot tan di asawak tatang. Naklaat la siguro. Di na siguro namaen, tikas di amaamuan na. Nang runa no magagaran, amadaan iti anak. Wan tatang, talaga akayat na kumanti maadaan iti anak. Ngam kasanungay ang makaputot, kat addamot gayam diferensyak tatang. Rudy lakay, manipod na amuam asyak ti adda diferensya na. Saan kamutin ang matagtagari? Di ka unay makisasao kanya kun. Apa yan ngay? Naupay ka ka din kanya. Nalpay lang tinamnamak dalya. Narigat ngamin ti awan anak na. Di mangampunta lakay. Ta iso ti ibilang ta nga anak ta. Di mat nagsaritaan ta. Nga uray may salat agbalin nga anak ta. Wano saan? Uray awan paikit din Kat ayos laeng kada ta. Saan? Uwan, narigat gayam. Ay, ala, maturok tan. Rabiin. Dalia, kasangay dyan anak mi inton bigat. Umay kayon to At dabas sita pagsasangwan tayo. Ay katun Anyat partyan nyo May sa ababoy, Dalia. Ni, nagsosyal matan. Kasangay laang. Kasta ti maparte. Dua ngamin ti marambakan. Ti kasangay ti anak ko kan ti panagsikog kumanan. Sa bali manan abindisyon daytoy. Ay grabe mat.
Pagsasarunwam mo ti anak mo, Veron. Makatawan pa'y ti anak mo inton bigat. Adda-adagos ading nan. May mayat no agsasaruno. Tapno maminsan tirigat ako nada. Grabe kayo mo't. Narawat kayo launay iti anak. Suruan nyo mo't ti agtipid na. Tani, nagrigat ti biyag. Naimbag no mabiyag yun to dagit nga anak yun. Amangan no paspasalidan to laang dito barangay tayo. Amangan no day tantula agpapaanawa ti kukuin da. Ala, saan mo't, ha? Apa itulok mi nga rod mo't ayang agasawa? Saan mo't, Adalia? Sapay la kumaa. Ay na, no siyak ti si Caveron. Huston ti do nga anak. Narigat ti ado nga anak. Malos siyang kapaykit di no ado ti anak mo. Taado ti asikasum. Sana bali na malusyangak. Awan problema dita. Basta para kadagiti anak ko. Anya? Numaypas ngay kunto ti may kadwa. Pasarunwan min tumanen, ha? Anya? Ay nalabos kayo mo't, Veron. Sobra mo't daytan. Na kayo ngay, Mare. Kaano ngay ngagsikog ka? Ah? Ay, kwa. Bye-bye amon ta anak. Agbyag kami mo't nga uray awan anak mi. Kan kay kayat mi kat di pa yan. Taawan paggastusan mi. Awan tiurnungan mi. Relax, ti panunot mi. Taawan pampanunutan mi apagadalan minto. May mayat mo laang ano, anda anak yo, Dalia. Saan nga rude na masapul, tagastos lang dayta. Kan ammo mi akontrolin ti bagbagi mi. Saan akas iti daduma dita nga isulat kukuenda. Ti agan anak. Narabyan ka manin asimang po, Rudy. Nagkapuam. Papanak kumangay. Nag-overtime ka nagpasada. Ay, kasta aya. Maala, ingka nga rod manganan, tay gawan ka. Saanan, nabsugak. Naglumi ak idyadalan. Agkape ka nga rod. Saanan, nabsugak nga rod, bakit? Agpulis akong tamaturugak. Namanuga ka nagbiyahe. Nagsapakan ngay may dito balay, anak kao. Wan, na sa paarimwar dya manugang nyo tatang. Parbangon pa'y laang rimwaran. Iso nga umayak makiarmusar dito'y balay nyo. Tawan ganas ko amangan no may maysa. Ala, agluto ka nga raw dito masida. Nakaluto akaw dito napaoy. Wan, tatang. Unay mo't asapa di asawam ang nagpasadan. Naagawa launay ng trabaho. Kitawan mo't anak yaw ay agawaan na. Ag-overtime lang arudan, pumarbangon pa'y. Awan inananan Wan nga rod. Itamot lakas dyan ni Rudy. Manipod na amuan na asa anak ama ka anak. Kanayon mo't tinti pa nag-overtime na. Gimagat mo't tiniti kastaunay. Kaasi kayo mo't. Awan anak yaw. Sa nakas ni gayim mo ang liveron, agsasaron nun, nagiti anak na. Dayjay mo't ababae. Mahilig. Mahilig asasawam mo. Kahit agpay sumat. Mahilig nga aganak. Ipadlaw dalaunay. Mamutot di asawa na. Manganak mo't da di adalya. Ay la, di kagsasawi ti kasta. Nagasad dakit di taado nga anak ti may parparabor ka na kwada. Pagan anong taado nga anak. Sakit la ti ulo dagita. Agpapaanawad ang tumailang dagita nga anak. Amangan no agbalindan tumot la a problema ti barangay. Sapay puro lalaki dagiti anak na. Depende iti panang padakkel iti anak na ita. Iso nga ado ti walwal nga ubeng. Tabay-bayan mo't ngamin nang iti dadakkel da. Di da isuro animbag dagiti anak da. Madlaw ma, da responsable ang naganak da biron kan ti asawa na. Nagagat pa jay asawa na. Una, nagagat nga putot. Masikog ka manan, anak ko. Siguro no makita na ka ni Dalia, uyawan na ka manan. Iso nga rod ajak agpakpakita kan kwa na nanang. Ta sigurado adilawan nakmanan day jay.
panggaganak tumanan ay tagkakasakita sa Rita. No apay mo't nga takas jay day a babae. Kas lakagura na ti aganak iti ado. Ay permi ananang, uyawin na ah. Ibaga na agatul, kas kadaan niya ditan nga ibagbaga na. Wano, apal na laang, tawan ngamin anak da. Iso akas jay ti ibagbaga na. Di nala siguro ipadlaw nga umapal. Iso atila ibagbaga na. Tsaka mo ananang. Aganak da kumangamin tapno saan akas jay ti ibagbaga na. Ay, di nangarod ka no kayat ti aganak. May mayat ka no ti awan anak na, tawan paggastusan na. Dalia, apay di ka maboring. Ah? Saan mo't? Apay aya. Anya kumati pakaburingak ngay. Nasyak, maburboring akon. Ha? Anyat pakaburingam, Rudy. Maburboring ak tawan anak ta. Ha? Tangay saan ka makaanak? Apay no mangampun tayo ti ibilang tanga anak ta. Ah? Eh, kit adakan ka day ta alakay. No kayat mo, kayat kumatang. Sige nga ron. Kasaritak to tayo kasinsin ko. Tanabayagan na kayat na nga ipaampun na iti anak na. Sino akasinsin mo? Kasinsin ko ti mother side. Di maam-am mo na jay. Adayo ngamin ti lugar da dito eh. Kat, imbag man, takayat na nga ipaampun ti anak na. Well, makiasawa ka nun iti afam. Kat sana kaya tinobyo na nga alaan dagiti anak na. Aguray ka. Dagiti anak na kunam. Apay, mano ti ipaampun na aya. Talo dagiti anak na nga ipaampun na kadata. Pasig alalaki. Anya? Nagadun. Apay, di mo kayat. Mga laak itiyaya da ang mga iwan kadakwada no di mo kayat nga awiran. Saan man kayat ko. Iso na lang ang tamas daawak. Naimbag man takabailan ti inada ti mangi paampun iti talo nga ubing. Mas pinili na di afam anobyo na. Iso nga ampunan tarag iti anak na. Takaasi naman. Ada kami, Dalia, bakit? Tulungan nak amang isir na karag iti kagawa na iti ampunan tanga ubeng. Ah? Manot taw-tawon dagita ngay, Rudy. Talo to'y inauna. Dua to'y may kadwa. Kan may sa to'y may katlo. Agkakarupa da pa'y atalo. Agkakabsat da nga ro, di agkakarupa da. Ala, sumrak kami. Tulungan nak, Dalia. Adda magayam ampun yun, Dalia. Ayun, takayat di asawak ti mangampun iti ibilang mi nga anak. Iso anang ampun iti ubing. Akin anak ngay kadagiti nga ubing. Anak ti kasinsin na. Ah, kasta aya. Ginulpiyo matan tinangampun iti ubing. Una, at least ampun. Saan nagtaod kada kami? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? No di kat jay dadakkel dagiti ampun mi. Ah, Inampun mi laida. Saan ada kami ti akin anak kadagijay? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? aganak kayo ngamin, Dalia. Tapno adapod no nga anak yo. May mayat kumamot lang tay mismo ang nagtaod kada kayo. Hay, di nakman isuro, Veron. Saan kami nga rud agatul iti asawak? Awan pulimi akas na. Iso adi ka mangiramraman, Veron. Unak man, no di na kayat ti maaddaan iti anak. Apay ngay anangampunda. Jakman amoy ti dayja babae nanang. Saan amaw-awatan ti bagbagana. Husto, jay kunak idi anak ko. Apalan na kalaki di. Iso nga uyawin na ka. Ngam kinapudno na. Kasta unay nga apal na kan ka. Tagsasaruno ti panagsikog mo. Idinto ta iso, kat awan pa'y uray maysa. Ay, wan siguro nanang. Nakaturugan dagiti talo nga ubing. Aga-abay da nga upat iti asawa. Nga, apay akastoy. Numingmingmingak dagiti talo nga ubing. Sa kumingmingan ti asawa. Kasla agkakaingas damot.
Apay ngay akila at nagtibayo ak. Oy, Rudy! Agriin ka man! Rudy! Apay Dalia. Ibagam man tagpayso kanyak. Apay akarupurupam dagit at talo nga ang punta. Nya ka matan. May talagayam ti iririing mo. Disturbo ka matitipan naturog. Apay akarupurupam dagit nga ubing kunak. Agkakaingas kayo nga upat. Natural kasinsin ko nga ruti inada. Kanakaklat ta na gito. Nya ka kadi. Ha? Apay nalipata makasinsin ko ti akin anak ka na gito nga ubeng. Apay, karupurupam ay adye kasinsin mo. Katuan. Adun to pa ti mangibagbaga akas kamla kano agkampal iti dadya akasinsin ko. Anya? Maturog ka din. Rabiin. At dapat trabahok no bigat. Dalya, ayan na giti ubing. At dada ijay silad na. Apay aya. No umay di kasinsin ko, di mo ito dagiti ubing, ha? Ha? Apay, sublyon na idan? Wan nga ron, subsubyan nan. Ngam jak uman nugot. Impampon nan, kalpasan na, subyan na. Kunak man no saan akayat je foreigner anubyo na dagiti anak na. Nagsinada ka nun. Pinanawan nan ginobyo na, tagkabil ka no. Isa subyan na, dagiti anak na. Anya? Sana mabalin Isa tulungan nak dalya. Di ta itulok ang maalan na dagiti ubing. Rudy lang kay, awan karbangan ta kadagiti ubing. Nang runa kat babasit dapay. Dakdakkel ti karbangan jay inada kadakwada. Basta jak manugot. Napatugan dagiti ubing kanyak. Jak kayat amaya dayuda kanyak. Adda pulis Rudy, kadwa na ti inadagiti ang punta. Isu ka di dayjay ti ibagbagam akasinsin mo? Ha? Kwa? Wan, iso. Rudy! Erwar mo na kita nako! Tanuhan! Idarong kay ti kidnapping! Itid mo nga minon dagiti ubing Rudy. Saan nga rod ang mabalin, tadamat karbanga kadakwada. Dakkel ti karbanga kadagiti ubing. Ha? Rudy! Saan ka kumamot akasta, Elvira? Di ka kumamot agbalin ang managing bubukod. Adamat karbanga kadagiti ubing. Uwan! Si Kate Amada! Ngumdakdakal ti karbanga kanya da! Nababasid da pay! Anya jay kunan. Sikat ti ama dagiti ubing Rudy. Madamdamatan ton ngagsarita. Tasangwag pa'y dagiti atat tao, dalya. Awanan dagiti anak ko. Impanaw dan iti poder ko. Rudy. Maladingitan ka kadimat, itiya adayo ng iti ubing, dalya. Amo ka napatugan ng iti ubing ken ka. Isa may kawa kamay. Amok na ita. Saan aday ta ti pagsangitak? No di ka ti panang lipot mo kanya. Aywan. Sorry nga yam no inlimod ko ti amin ken ka bakit. Pakawanan na ko ma. Apay anaramin mo ti kastoy Rudy. Apay aliniputan nak nga asawam. Anak laeng met ti ka sa pulak iti dadya babae. Ngam anyan padinak man laimbat yan met iti anak. Inala na met amilitan. Dalya. Pakawanan na kumawain. Sapay kumatamawatan nak. Di nakmat ngamin maipayan iti anak. Iso nagsapol ak iti makaipaay iti anak kanyak. Mapakawan nak kaday. Diyak mo. Itatay panaw dagiti anak mo. Sigurado nga ulitam tupay tagsapol iti si kukam. Ay kwa. Diyak may baga. Hanggang nubilang adan tumanan. Dahil takat gapulaang iti anak. Saan kamot nga sukat? Anya? Si Kalata ti asawak. Maawatan nak kumamit. No kastamat lagayam ti planom. Nasaysayat lang agsinatan Rudy. Tadyak kaya tagnanayo na masaksakitan. Nalakalaan kan ka ti mga ramid iti pampanunutam. Ngamsyak. Diyak kabalan nga klonin na ita. Isong agsinatalangan. No kasta,
Talaga nagsina kayo ni iti asawam, Dalia? Wan veron, tamanipod pimanawak ije balay. Di nakpulos sinurot ni asawak ije balay datatang ko. Anya? Kan adda na kaibaga kanyak. Nga adda kanun yaw awid na ababae ije balay. Ala, mabalin mo mataagdarom no kayat mo. Saanan, tasyak mo tinagdisnudo ang pumanaw. Isa abay-bay amon. Diyak ngamin maipaay ti kalkali kaguman ng anak. Isu nga itid kunti waya-waya na. Ay, naamuak nga rod, asaan ka kanugayam ama ka anak. Wan peron, inlimod ko dayta. Ngam naamuan matlatad agiti tao. Ay, una yan, ti kasta nagtungtong palan ti relasyon yung agasawa. Wan nga rod. Ay ayik unay ti bagik ita, veron. Panagriknak ket awan ka is ka tao. Ala, di ka agsao iti kasta Kandi mo ay ayan ti bagim. Taore kasta ti sitwasyon mo. Adalatamat sirbim iti pamilyam. Ibawing mulatan ti imatang kan atensyon mo kadag iti kakabsat kan ti amam. Adda ti pamilyam amang ipatpatagkan ka, Dalia. Saan laan ni Rudy nga asawam ti pagtayikan ti biyag mo? Agyaman na tada kalata amangan andingay kanyak, Feron. Ket sorry manen iti saan anasaya at ngayon sawsawang ko iti kalabas. Sapay ko mata mapakawan na. Ay na, awanan day jay kanyak. Lipatamon dagita, Dalia. Nagdali na edak nga rod iti balay datatang ko. Aging ga nakapanunutak kat nagabrodak. Jakon na kiasawa iti sabali. Impamaysak da atensyon ko iti trabaho kat pasaray ag bakasyon akmet tapno iliwak dagiti kakabsat ken ti amak. Adameten sa balya pamilya ti sigud nga asawa ket damag ko nga dantalong anak da. Sa bali pay dagiti imo na nga anak na. Bayat ti panaglabas ti panawan nakalipat akon ket naragsakak lata nga uray awan asawa. Alakastan tugayem mo Dalia. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan da itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manipod ka ni Kabsat Andres sa napudno anagan. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Andres. Dir man ang biyanang. Kapadasak man idi kabambanwagak ti pay daramakken ka. Gaputa danam nama kapangalaki ti kwarta, jakon nagpursigi ang nagtrabaho. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Nakaluto akon, nakagauak pa yan, mangantayaw andraw. Kahit ayan tayo anak mo ngay. Dinsapay mo't nakarieng, aldaway. Mangantulatan no kay kaya na. Riniing ko ngamdi mo bumangon. Aginat-inat lang itay ririingag. Ay, una yan day tanga anak ta. Kaslabak nang. Naimbagpay kat nagitay bak nang tanagagat dalat tangag trabaho. Nga oray ado ti kwartada. Ay, wang nga rod Awam mo dengdenggan na asaw. No bagbagaam, win-awin, ngamdi mo't aggunay ng agtrabaho. Ala, mangantang arudan, mabisina kaun. Kaano nga'y nagtrabaho ka, anak kaw? Urayam, ako mapsot ka, sa kagsapaw, iti panggedam. Awan mo't nga rod mayat at trabaho amastrikan. Anya aya at trabaho ti sapsapulab. Napili ka mo't ngamin iti trabaho. Kat amamat nga awan na ilepas mo akursaw. Mabalin mo mati makikonstruksyon. Ay na, agsakit ti ulok nung kasta ti trabaho ta napudot. Kumaro ti migraine kaw. Anya, no di mo kayat, di sumurot ka kanimanong mau ama panagkalap. Mayat mo, tikita na iti panagkalkalap na. Ay na, aglaminak no mayuparak iti danom, agmalaryaak. Anya, apay adda aya malaryam kat awan mad. Adda, jaklay bagbaga ka na kayo.
Ay, anyan. Imbes na makatulong ka kumamad diti balay iti magastaos. Di kay ka di madanagan tarumwarak. Kat no agawid ado isang put ko amakan kan groceries. Ha, papanamanan nga ay. Inakagsapul iti pagsayaatan mabiitak lang. Nay, si Mang Putan jay anak ta bakal. Nay, dua adadakkel abag jay bit na. Naggrocery rin sa mga agpaisaw. Wan nga raw. Nangalaan na kumay ti kwarta na nga eh. Diya ka mo Nanang, tatang! Sabtenda kon akad na nadagsan ti awit ka. Nala, ingkasabto nun dya anak talakay. Oh, kompleton ti pangkusina tayo, nanang, tatang. Mantika, asukar, kape, kan dadumapay. Adamot sabon kan masidaditan. Adapay dildilata. Awan mo't sigurot makunayo kanya kaon. Tadan ambag ko iti dati abalay. Nangalaam nga iting gatang mo kadagita anak ko. Ay kat diskartek daytan No diskarte laeng adaw tiwagas. Kan nalakala dayta. Nay, amangan no agar aramid ka matan iti saan amay parbang Andres. Kita ang basait. No atapan yung agtaktaka wano agsipsip dutak. Saan? Diyak maaramid dayta. Anya nga ron nga ya diskarte ti bagbagam. Ay basta. Sana na masapol ang maamon nyo. Basta diskartik daytan. Kat di kay madanagan. Ta sa anak ngagtaktaka wano ag-hold up. Wala, isimpayukit niya na kita ginatgatang ka. Pangalalaan nga ta ni Andres iti kwarta na lakay. Yak up mo Amumat atunggal ang damag takin kwa na. Diskartil at isungsungbat na. Di mat adda tay ibagbagada sugal iti online. Amangan no makisugsugal meten ta anak ta iti online. Pangalaan na ko maiti isugal na nga ay katawan mo't trabaho na. Katanya tamom ngay. Kanayon ngamin anak kapupok iti silid na. Sa larumwar no agdigos kan mangan. Intun kwan sumrek manan ng cellphone. Kat pasaray ilak na pa iti kwarto na. Yak amo Kasano ayan ta online asugal. Diyak mo nga rod amaw. Basta mangmangag ko laang dayta kadagiti daduma kalugaran ta. Sapay ko tawan maday nga aramiden day anak ta. Tauray agkulkulong laang iti silid na. Adamot lata kwartana. Pinsan Andres, inta makibunag iti darat inton bigat. Nangina titangdan tayo sika. Kontrata. Oho, nasakit ti sikat ko insan Abel. Lakailatan. Apay aya atunggal awisen ka kat pagkadkadanak insan. Kasano katawan pa'y nasaya at matapangawisam kanya kinsan. Pasig mo't at trabaho. Kat kasano nga raw na makatulong ka kada antik ng uncle no di kag trabaho. Tulungan mo't danti Ay, di kag sasaw iti kastabel. Tadi mammo ti sitwasyon mi iji balay may. Apay, masiguradom ka na yung awan may tultulong ko kadakwada. Kat no siyak ti provider da itan iji balay. No kasta adan trabaho minsan. Saan matla trabaho ti pangalani ti kwarta? Depende iti diskarte da ita. Na diskarte ito'y kasinsin mo minsan. Iso nga ura awan trabaho, makadiskarte aki ti kwarta. Isa di ka man kundi bagbaga kanyak. Tama nga no ado ti kwarta ngam sika. Nay, nakamotor ka mo't asim mang patanakaw. Akin motor di tangay. Barbaron sa amat. Talaga barbaro na ito nanang. Kairurar ko. Ginatang mau. Well, iso na lang, tahulugan. Nananay, pangalam ko maiti paghulog mo kaawam mo trabaho. Sapay nanginan sa tikas ta klase ti motor. Apay aya asang kaulit yung ibaga ti kasta.
Ure awan trabaho, may ikan kayong matlat ti kwartayaw. Sana ya? Kaya't may nga rod mata maamuan. No sa dino ti paggap-gapuan ti kwarta nga iten mo kada kamay. Diskarte nga rod. Diskarte nanang. Hello, Marcelina. Hello, Andres, my love. Kumusta? Nairuan mo yung motor mo? Uy, my love. Addan dito balay. Isin ko to no madamdama tiladawan na. Okay, my love. Kap-kap na kamala ang tinapili ang motor mo? Uwan my love. Launay Thank you Addan aramatak no kas diyang agpaili ak amangirwar iti ipawit mo akwartak. Awan anyaman na. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Ay ayaten ka ngamin unay. Ay ayatin kamit, Marcelina, my love. Kan usaran ta mo ilaang into nagawid akto dita Pilipinas. At danto pag-service ta. Uwan my love. Kaano aya, ti awid mo? Basta maklaat kanto. Jak ibagbaga, tapno masorpresa ka. Anya? May mayat mo lang sakbay mo nga ibaga. Tapno masagana akmat. Makadalusak dito balay. May lutuan kay tinaimas sa taraon, kasjay. Basta, may mayat ti sorpresa, my love. Sige nga rudan, tagtrabaho ang kon. Agpaw itak tumanen, inton agsweldo ak. Bye, love you. I love you too. Bye-bye. Nay, apay asinaw ti nagipastor iti kalding na di taparaangan bakat. Sapay nagdadakkel akal daing. Ginatang jay anak ta dagita. Anya, nagadaon. Nangalaan na nga iting gatang nakadagita. Ay na, uray damag-damagan taday takang na talaga di na ibaga. Diskartilat isungsong ba na? Nangirwar iti motorsiklaw. Sa ita, gimatang manen iti kaldaing. Naimbagla ka no atarak na, padwam ka na. Ay kit magagitak nga agpastor Iso na lang ta mapasilak at talaga iti anak ta. Anya nga ta aya diskarte iti ibagbagana. Ay, ija ka mo Tano pilitak nga mo, makaunget pa'y. Isabaybay ang manlaangan. Insan apel, kaya't mo ti agtarakan iti baka? Apay, aday patarakan mo insan. Iso nga ro damagag ka. Damagag ay ano awan? Bakam, insan? Nakalaam. Gatangag pa'y laeng. Tano kayan mo, ala akong. Ay, katuwan na. Kaya't ko, insan. Ada nga minantarakan ni tanga kalding kanuang. Ang mga no di na maasikaso, no ado ti taraknin na. Kaano nga, insan? In nakalaan inton bigatan kayat mo? Oo, sige, insan. Kayat ko, tapno adaman mo't mabingay ko. Babae ti alaam, tapno aganak, insan. Nini. Umawag man ni Carla. Hello, Carla. Hello, Andres, honey. I miss you. I miss you too, Carla, honey. Apa yung imawag ka? Uwe na tadamagak no na alam jay impaw it ko akwarta. Ay, wag. Kalalak lao na Kasang sangpot ko dito balay, so jak nakachat itay. Kasta ka di? Agad umdas day ja paggatang mo iti baka? Uwan, honey. Inakalaan na no madamdama ti baka agatangag. Paaduan nga ro, dawan. Tapno inton sumangputak. Adan to partsenta into nagkasarta. Wen, agbalin to alimara dyan, tapaganakag. Babae nga min tigatangag. Ay, wow! Mayat nga ron no kasta, honey. Di kayat ko no agawidak. At ako masangpot akabalay ta. Ay kat sumangpot ka dito balay mi Ang damot balay mi. Di kayat ko akat te kabukbukudan ta ko maabalay. Awan mo't kwarta kapag paaramid ko iti balay. No kayat mo, pauitan ka iti kwarta. Tagi patakder ta.
No andalote yo, isunti pagipatakdaram. Ha? Ay, katwa na. Adaya umda sa busbusan ta pagpatakder ti balay, Carla. Ada, iso na lang tayo inot. Diyak may igulpi nga itad ti kwarta. Okay lang matkadi uray ininot. Tinapatag, malpas. O sige, huston to no agawidak. Nalpas to no agawidak kanya. O sige, sikati makam mo. Paspasuro taklat taken kan, honey. Oh, shot mo insan. Sige. What insan? Ay, itaman pa nga awisan na kitinom insan Andres. Bunisan, dayuman ko problema ken ka. Ken kayat ko tiyag patulong. Apay, anyat problema minsan. Ag problema ayamad tikasken ka ket nagano ti kwartam. San man insan? Dakkel ti problema. Ada ngamin dua nobyak. Agpada nga OFW ken agpada abalaw. Anya, dua tinubiam. Ngun insan? Ket jakilibak. Isuda ti paggapgapuan ti kwartak. Anya, apay ngayat wa. May sako malanga. Dahit ang arot ti kamalek insan. Tiyamok makalusutak iti da ito. Yung saan samad. Tanay, umadanin ti awid da. Allah, ket kasano nga rudaytan ngay insan. At na panunod ko pamuspusan insan. Kat si kalang tiyamok ang makatulong kanyak. Di mo't awan nobyam. Awan insan. Ayos lang, oray agbaakak. Mariti agbaak insan. Isa ata nga damot itsuram. Agpada tamoy na gwapo basait. Patsyak, magustuhan na ka di may sa anubiak no armam. Anya, tila'y bagbagamot insan. Alan insan. Oh, at tila dawan ti ibagbagakin ka. Rugyam nga armanan, tas sinakaon. Di may sa tipilyag. Di agnagan iti Carla, ta napimpintas, kan ubing tilangana. Kan mayat ti pamagina. Sikan ni Marcelina, ta jak kayat da jay. Lalok maglangaro din, nangisit pa eh. Kan mature ti rupa na. Ay, nalabas kamot insan. Nobiam uyawam. Jak inayat dagi jay insan. Gaputa magipita kaon, mangpili akong niti maysa kadakwana. Isa ni Carla ti pilyag. Kukwam ni Marcelina. Armo mo ninsan tapno makaasawa kan. Ado ti kwarta ni Marcelina. Manjak. Tila'y paparamid mo mo't insan. Ala na insan, pangasim, tulungan nak. Diya kaya't nga dariribo ka mapasamak. Isong armam. Ipakitak ti profile na iti FB kan ka. Armam, sakon to sinaan. Anya, Ala na insan. Oh, dahito ti profile na. Kita man eh. Oh. Ala, kopya mo tinagan na. Tamakyam ammo kakin ko na. Apay ngay asina anak mo tan Andres. No kaano nga agawid ako ni Timabit. Sina anak kon. Pasensya kan Marcelina. Sorry. Diyak kaya't agilimad kan ka. Ang adan sa bali nga ikalaysak. Anya. Sapay ko mata maawatan nak. Sapay ko mata di nak ilunlunod. Di nak ko makagura. Nakasagana ak amang isubli ka dagiti na itid mo akwarta kanya. Basta di nak idarom. Apay alino ko na Andres. Apay. Sorry Marcelina. Anya, sumangpet tinubyam ko nam. Wana nang. Ada na yan, nubyam. Ada. Diyak laimbagbaga ka na kayo. May nga OFW. Anya, kahit umay dito'y balay. Wana nang. Isu tinagastos iti may patpatak dira balay mi. No kasta. Jay nubyam, tinagap-gapuan ti kwartam. Jay bagbagam diskartem. Wana nang. Awan mo't dagas na tanobyak mat. Ikasar ko ni Carla. Anya,
Agad kano nga rod tisang penangay. Inton umay alawasan nanang. Agyamanak no adagayam panakay karikken ka, Marcelina. Kasapulak ti mangandingay kanya. Gapoy ti panangloko kanyak ti kasinsin mo, Abel. Adtuya ka mangandingay ken ka, Marcelina. Awagan naklang no kasapulam ti kasarsarita. Agawid akon iti mabiit. Mabalintag diretso di tabalayo. Ay kauna. Niapong kumutla ti kadwak diti balay. Welcome ka diti balay may, Marcelina. Abel? Si kakali ni Marcelina. Wan, siyak nga rod. Agyamanak iti panang sukon mo kanyak dito airport. Ala, tsaklaim pagarop. Nagpudaw kamot gayam iti personal. Kun saan kamot analukmag. Isa saan ka anabigbig. Ladawan ko dagijay idi ka ubing akpay. Ay, kastaya. Napintas ka gayam iti personal. Diyak kayat ti agipos iti napintas aladawan. Dagitay naaalas aladawan ti ipupos ko. Tapang kita akno talaga mo ilaan na pudno ti lalaki nga agayat kanya. No kasta, saan kayo ang nag-video call kani insan kao? No agsarita kami, naka-off ti camera. Diyak kayat nga ipakita ti rupa. Baliktad kamot, Marcelina. Dagiti daduma, papintasan dahi ti kastaunay ti rupa dahi ti FB, babaan ti filter. Ngam iti personal, saan damot anapintas. Sa balimot ken ka, napapangitem met ti rupa mi ti ladawan. Kasta ti kayat ko. Mala, intapay mangan, Abel. Ayan nga tanangay ni Carla. Jakmat makita. Kunana nga da dito abanda. Ngam awan mo. Andres! Sino ka? Ala, apay dinak mabigbigan. Siyak ni Carla. Carla? Apay nga yakas to'y. Bakit mo't gaya iti personal na tiyo, Carla? Kung nagngisit mo, kit nakapudpo daw iti profile picture na. Uy, Andres! Anyat mapaspasamakan ka. Mabit man lang, Carla. Di ba, kunam, 45 lat taon mo? Awan mat. Senior citizen kan samat tayo. Ala, saan mo't Saan akpay mo ta senyor, Si kamot. Jag pa so ngamin ti ibagam manutawan mo. Jak pat siya na 45 lang. Ay, Ala, ibagak man latag payson. Ngam ikarim adi ka maupupay kanyakwan. Manutawan mo kunak. Agwa, 62 kun. Saan la madlaw ta? Naasikaso akiti bagik. Sana madlaw nga. Nakadkadlaw nga rod unay. Kung nakpaikit di 68 mo. Ti boses mo lati ubeng. Tilangang bakitan. Grabe kamot nga agsao, Andres. Makapasair kamot itirik na. Ay, pasensya kan. Diyak ngamin namnaman nakasto ti makita. Kanuan gayam, sorry naglibakakan ka. Santa makapagkasar. Ta kasado akiti mo na nga asawa. No kasta, saan ka abalo? Sina akiti asawa? Saan nabalo? Anya? Ay, inak man pa igayam agsiar. Nasakit mo ti tiyan ko. Ayan tinubyam ngay. Kunak man no sinabat mo ija airport. Intarayak na nang linibasak. Ano na niya? Ay nagloko kan. Apay nga intarayam ngay. Ay, bakit mo't gayam? Kung saan abalaw? Sina iti asawa na? Inulbudan nagdayay. Anya? Kano surutan na ka dito'y ngay? No, masapulan na Basta dyan kaya tayo dyan. Katawunan yun samot dayay.
Isumot la di na kayat nga ipakita ti Ropa na video call kami. At nagayam ilimlimeng na. Di ko na may tarayan nak, Andres. Ha? Apay nga da ka. Awan babayin mo Intarayan nak iji airport. Apay, ibayin nak. Di mo maklon na bakit tinakarelasyon mo? Ha? Pastra ka nak. Ado ti pagsaritaan ta. Agsinatan Carla. Ay, sana mabalin. Kalpasan na hinuthutan nak sina anak. Naglalay nga mon ngay. Awan ti sina mapasamak. Laglagi pam. Adon tinaitad ko akwartakan ka. Carla. Di nakpang namnamaan iti awan, Andres. Agguluwak ditoy. Ipus kay ti social media. Ibabayin ka. Kayat mo? Ay, isa na. Agnada kon diti balayaw. Mayat ka man wano saan. Saan na siya ti padpadasam. Tadinak pa lamang mo. Ha? Putdak tapuputdam no sinaanak. Agkasar kami kan ni Marcelina, insan. Si kanto ti may nga abayan niya. Ha? Walam ni Andres nga bay ala anak mat. Ha? Masapo la mabantayak ta kasinsin mo iti sa dino man napapanan na. Tama nga nagbabae. Ala anak mga abay. In ka man ni Jay, Carla. Ay di nakpapanawan. Ha, pagagsitan kan tupay. Uray ba katakon ngam napigsa akpay. Ha? Insan, baliwan tantaw dagsarita. Apalan ka, insan. Nasingpot kan agpay so abalo di inasawam. Sana kas kanyak. Pikilangar di rupanan, inulbutan nakpay. Kuna na abalo ngam saan mo't gayam. Thank you, insan. Ta inyam amom ni Marcelina kanyak. Nagpintas gayam iti personal ni Marcelina. Tsak na yung pagarop. Nakiktutak mo't nga ron, hindi nakita kiti personal. Kun talaga na singpot si ka. Imbag ka pa, insan. Nakatumpong kay tinasingpot nga asawa. Sana kas kanyak. Nakatumpungak iti apera babae. Dayta ti ganabem, kinon ko na dagiti dadakkel ko tapudnumat. Basol ko ti amin. Kan nalabit dayta ti bunga ti madi nga aramid ko. Ti pananggundaway ko iti padak a tao. Jak masinaan ni Carla tasuruten nakmet iti sadino man apapanak. Iso ngay naklon kulatan ti gasat ko. Pudno asaan gaya manasaya at ti manggundaway iti pada a tao ta amin aganwat. Wenno aramid tayo adda agururay aso papak na. No nasaya ti mulam nasaya tumet ti apitem. Kat gaputa dakas ti mulak, dakas met nga rod ti nagtungpalak. Alakastan, tugayim mo, Andres. Alagagayam ditan ti nagpatingkaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para ti script kan para ti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Ipapay kanisagsagot madla ang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manipod man nga rod kani Kabsat Lorna sa napud no anagan tintay drama kastiti konana. Dir man ang biyanang. Dahito kapadasan kat kapadasan mi iti kabsat ko. Idada kami pa'y dita Pinas. Aday na una kabsat mi agrabe ti kinaturay na. Panagrik nami kat kasla saan na kabsat ti pangibilbilangan na kada kami no di kat kasla katulong. Rogyak nga ruden ti agsalaysay. Agdalos kayo dito'y balay, Lorna. Garda, tasumangpeten ti kapsat yung manipod abroad. Ha? Kaano nanang? Flight na ninton bigat. Anyat pagkwartuan na nga Ijay tangan Baka mo kayo, basta dalusan nyo ana imbag. Tapno awan may bagbagan na. Winanang. Kadwa na nga tati asawa na. Jak mo, di na matimbag Jak mo't nadamagan nga agpaiso. Agsimpa kayo dito'y balay, tanay. Amboyo mo't ti istalye kapsatyo. Kagura na tinarugit a balay. Oh, adakon. Si Mang Pitakon. Kumusta kayo dito balay?
Garda, Lorna. Mayat matlat ta Manong Milyo. Mayat, Manong. Naimbag man ta nagbakasyon ka, Manong. Sa anak lang ako mayag bakasyon. Agtalinaid ako niti Pilipinas. Ah? Kat ni ipagsulingay, saan mo matakadwa, Manong? Awan kami. Nagsina kami. Ha? Manan? Nakamanukan nga asawa, Manong. Ngamawan mo nagbayagkan ka. Apay ngay? Awan bibiyang yun o niya ti kayat kong aramidan iti biyag ko. Ah? No adadyak kurso na da nga ugali da. Sinaak. Kasta lang da ita. Isa si Lorna. Di na man questionaran no apay nga awan agpaot nga asawa kanyak. Tawan pakibiyangam dita. Ay, sorry Manong. Saan ka mo takwis-kwis-tunaran? Nagdamagak laeng mo't Manong. Ninanangay, kumusta mo tayo? Kasjay pasaray ag sakit no kwa. Adon tirikrik naan na itibagi na. Tilan samot ngamin ipakpakan nyo. Iso ka na kayon ngagsakit. Ado ti maiparit kan kwa na amakan. Iso aban bantayan mi, Manong. Pakpakanan yung samot ngamin iti may parit. Saan mo't Manong? Ayan ti agbalin na silid ko rito eh. Ijay nga Manong. Ay, manjakit iteng nga. Ije igid ti kayat ko. Jay dakkel ti tawa na. Kentay nalawa asilid. Isagana yung ti silid ko, ta ginanakpay man. Nabanuga kiti biyahe. Ala, agawaan nyo ti agtalos. Taamangan numatektekan jay kabsat yung aguray. Kat agungot tumanen. Nakadalos kami Nanang. Basit laawalisin taramidan mi. Pasensyaan yun jay kabsat yo. Taam mo yumet nga iso ti akin gastos iti pan nakatarimaan to'y balay. Wan Nanang, amumi dayt na. Maala, inkaayabanan Lorna. Taumayan dito'y silad na. Win Manang. Apay, ayan tayo remote ti TV, Lorna. Ay, adda dito sirok ti lamiseta Manong. Adtoy. Apay ngamin aya, at ila pangikikan nyo iti remote. Ti remote ti TV, dito iti pangikan. Tapno sana mabirbirok no agbuyad da tao. Ay, Wan Manong. Kan sukatan nyo man nagita kurtina ti tawa. Sana may bagay ti kolor na di ti unag. Sumipngat di ti unag no kakasta a kolor ti kurtina nyo. Ayan nagita impaw-paw it ko a kurtina ya. Aday ja parador Manong. Inka mangalay ti puraw, na sukatam iti puraw na kita. Wan Manong. Alam Manang, di mo usaran da kita hanger. Apay, ihanger ko nga ro, dagitili na ba, Lorna? Agunget ni Manong. Hanger na dagita. Di na kayat nga usaran tayo dagiti gamit na. Anya, pati hanger, iparit na. Ay na, kasla di mo amamo ni Manong mat. Amamot nga amin nakagawaan na di na kayat pakibiyangan tayo. Alang nga ron, isublim dagita itinangalaak, Lorna. Hay, una yun daya akabsat ta. Naidumduma mo ti ugali na. Pati hanger, iparit na. Naimbag pa'y sabon kan toothpaste ta maawatak. Ngam no pati matan hanger, sobra matan dayta. Ganda! Lorna, umay kayo man! Ne, agay ayabon. Agong ungot sapay. Mapan kan iti ayan na, ta isalapay kung dagiti linabaan. Malpas kayo amangan, panawan nyo latan, nagiti mainawa na plato di tilababaw. Napan ko lapin na kan ti aso Manong. Aginawak ko man. Nunalpas ti pangan, inaw adagosan. Makapadurmo na kita ang tilababo. Kandalusan nyo anay bag tilababo, numalpas kayo nga ginaw. Kirkiran nyo ting igid na, tanay. Nagngina ti tiles anay arami dita. Kita nyo matpasit Sana kaputa sana da kayo tinaggastos di tibalay kat awan mat pakibiyangan yawn. Laglagipan nyo, makipagnanad kayo dito Kinayunan nyo na ita chopping board. Tailasin nyo ti para iti fish kan karne. Di yung paglalao kayo. Nagado alang dat dita nakadulin. Wan Manong. Ngala, aginaw kan, taagdalos ka man iti CR. Nagkrukit. Kirkira man ang bang, Masikurana ka mang kitkita iti narugit na CR. No aglaba kayo, kupinan nyo adagos tilinabaan nyo. Di yung ibuntuon lita ta nagalasakitaan. Medyo nabasapay nga min dagita, Manong. Iso nga ibilag ko manan no bigat. Kat di mo ibuntuon na kasta Ibitin mo Uwan, Manong.
Bakatan kayo ngam di yo pala amot yar aramidan nyo. Di mun ko silapan. Ay, nagrigat ka ti kastuyan aya. Ti awan makukwarta na. Takas lanis-nis ti pagkitkitaan da kada tao. Ala, aw atin yung latan ti kapsat yu. Di yun tutupan. Apay, talaga ka di asaanin nga agsubli ija abroad ni Manong, nanang? Saan kanunan ako? Ag naudin dito eh. Ay, kunak lakit din no ag naudin ija abroad. Kunak no aglaklakay ijayan, tadam balay da iti asawa na ijay. Nagsinad ang arudon iti asawa na. Iso a pinapanaw da sigurun ije balay da. Jay mo't baba iti akim balay iti nagnaud anday jay abroad. Grabe mo ti kina-istrikto ni Manong. Kasla saan mo tinakabsat ti pang ibilbilangan na kada kami kan ni Manang Garda. Kasla mo't katulungan. Ala, awatin nyo latan anak ko. Mairuam kayon tumulaeng. Limitado pa'y katigargaraw mi dito'y balayan no kastoy. Paspasensyaan yun kunakmet. Uray takabsat yummet. Tano kontraan nyo ti kayat na. Ad-ad da nga agunget. Sapay nagpig sa tingiwa na no agunget. Huwag nga rod kababain ka dagiti karo ba? Sapay sang kaibaga na nga iso kanot akin kwarte tinagastos dito'y balay. Iso adi makkel kan pinmintas. Anak ko. No dala ko masabali a papanan, pumanaw ako nana. Sino tinagluto ititlog? Siyak Manong. Apay nga kasta tiluto na. Sunny side up kumaa. Kinautaw mo matan. Ay, sorry Manong. Jakmot ngamin amo asani side up ti kayat yung. No agluto kay ngamin, damagan nyo pa nga umuna no anya ti pamayan nyo. Di kay basta ag desisyon latan. Ako namat lang da kayon ti boss iti na iti abalay. Pasensya kan Manong. Mangluto kay ti sabali. Diyak kayat na iti aluto. Nanan, apay adi yung baunan nga trabaho da garda kan Lorna. Manutawan dan ng papakpakan da pala kada kayaw. At damot tay ap-aplayan da. Ngamawan pa'y matawag kada kwada. Manutaw-tawan dan nga mitada lang ag-apply. Bakatan dan. Nagtrabaho da, idiada ka ijay abroad. Ngam nagikat da, taadda ka no inaplayan da sa bali at trabaho. Ay, agawaan dati ag-apply ata na bumakit dan. Naimbag no ma-employ dan to pa ang mga no over-age dan taon. Bareng awagan dan to idan Narigat mo na mang namna madalatan iti kwarta nga itid ko kada kayo. Sa pay awan trabaho kon. Isudamot ko matimang tulong kada kayon Ikandak mo't iti kwartak, idi agtrab-trabaho da pa, yanak ko. Apay awan boyfriend Di dan makiasawa. Ay, jak amo anak ko. Awan mo't ibagbagada anubyo da. Jak amo no ilimlimod da nga ta. Di da pala makiasawa tapno ipanawan na itagbalin nga asawa da. Ha? Sa anak akomportable no ado ti kabalay ko. Awan mo't nga rod balay dagiti kakabsat mo anak ko. Isu nga rod ang makiasawa da ko man tapno ipanawan na iti asawa da ida. Kasanon no saan da ang makiasawa? Ay, masapol ang makiasawa da. Alangan na siyak timang biyag kadakwada. Ay, sana mabalin para kanyak tinatnat gedak ija abroad. Para kada talayang nanang. Para iti panaglakay ko ken panagbakit siyaw. Agsapol damot iti trabaho da atap no makaurnong da. Kumustan ti inaplayam, Lorna? Awam pa'y matawag da kanyak manang. Si Kangay. Imawag dan. Kauawag da lang unay. Anya, kasano agtrabaho kan? Agbiyahe ako nubigat. Di panawan na kami dito'y manang. Ading ko. Tapno makatulong akmat kin ni nanang. Tani kababain iti kabsat na. Kanayon nga agpang. Pag naudam ijay ngay. Adda na sa pulan tigayim ko asilad apag naudak. Abangak dayjay. Saan abali tanalaka kano ti abang. Ay, naimbag ka pa'y. Alanganan samot jay inaplaya kon. Jakmat mauray ti awag dan. Agaplayak sa laangan nga agabron manang. Anya,
panunutam anembag day ta ading ko. Tanarigat tagtrabaho ija abroad. No awan na talaga ti master ka na trabaho dito kapilitan nga gaburudak manang. Alam makaamu ka Basta panunutam anembag day ta. Di ka agdardarasudos. Masapul abuo ti pangedeng mo. Tapno awan to ti pagbabawyam ading ko. Nakastreka ni ti trabaho di kamsata. Sika nga'y matlor na. Kano ngagtrabaho ka? Urayak pa'y ti awag da kanyak manong. Ay, awan day tan. Di mo namnaman day ta. Kung kunadala day ta, awagan da ka ng kinapuno na. Saan da kang alain? Ha? Awan nobyo maya. Awan manong. Una, tano di ka makastrek iti trabaho, makiasawa ka lang. Tapno adamang biyag ken ka. Ha? Apay awan agar-aram ken kaya. Adamot angam. Awan makursunada kadakwada. Oray saan mo akursunadan Basta damakuna, panggadan na. Praktikal ti biyagitan. Saan nga uso neta ayat-ayat. Basta ada pangbiag nakin ka, alakit day. Kayat mo, ti mabakita na balasang. Manong. Makiasawa ka kit din. Kita, tay adda balay na, tapno adda pangyawidan nakin ka. Hello, Lorna. Kayat mo, taga-brood na. Ha? Anyat aramatin tang agabrod ngay manang. At dagayim ko nga agap-apply. Basit la tigastusan ta. Jay kumpanya ka nun ti makaam mo iti magastos. Umay ka dito yung syudad. Tailakad tan ti papers ta. At dala-ala a requirements di ta lugar tayo. Sa kanto agluwas. Sige nga rod manang. Awan matlangan tayo uraya ka trabaho dito Basit mati sweldo dito. Iso nga agabrod talaan. May sa apagilyan ti applyan ta kan kumpanya. Kasta aya. O sige nga rod manang. Ina, sapay ko mata mapagasatan ta. Sapay kumaading ko. Sige, urayan ka. Agan-anad kayo iti papananyo anak ko. Ay na, kailiw kayon to ano agtrabaho kayon iti adayo. Sana bali nanang. Tano agdanton na pinta sa trabaho mi. Pauitan da kayon to iti kwartayo. Bakit akon? Diyak kasapulan ti ado a kwarta. Agurnong kayo kit day para iti masakbayan nyo. Agan-anad kayo kumaakanayon, anak ko. Awagan tayo dalor na ken garda nanang. Kasari tayo. Agdawat kayo iti kwarta, tapno adda paggatang iti agas yo. Anya nga agas. Awan mo't sakit ko, Milyo. Adda, umanuyag kayon tupay. Ken nakapsot kayo. Marigatan kayo amag na. Gagangay ti bakit Sumalog mo't tipig sa kanak ko. Basta kasari tayo dalor na ken garda. Ibagayo, ta nayunan dati ipawit da kwarta. Hello, garda. Kaano ngay ngagpawit kayo iti kwarta? Di lip-lipatan tiyag pawit atan Ano ti kasapulan ni nanang agas? Tulungan dakmat Tanay, may ibusan ti urnong ko kwarta. Wan manong, hindi ka madanagan. Ta saan kami nga agliway nga agipaw iti kwarta para kininanang. Nainayunan nyo basit, tanay, umad-aro ti agas ni nanang. Kung nagrigat ti agayuan iti bakit? Di ammo ti rigat ko di ti balay. Pasaray agkabaw pa yan ti inatayo. Kastaya, ala ano sa mga ruti inatayo manong. Saan abale, tano adda kasapulan na, mangtad kami kinilor na. Wana, rumbang laang, tanay, awan trabaho. Jay urnong ko lang tinamnamag agastusag para iti panaglakay ka. Hanggang na may ibusan. Makais-is buak, bangunan naman, Milyo. Milyo. Ay, kanya kayo matan. Kaya may masam titurog, ringan da ka. Di nakmat nga mining katangan iti daya por ko. Di yo kabalan ti bumangon na ya. Kabalan nyo mat. Saan anak ko? Marigatan ako na bumangon kan magna.
Kibinan na ka. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Narigat mo't gayam ti awan katulungan na. Agawid ko man, lagi ti kakabsat ko, tay suda mo't ti mga sikaso ka na kayo. Ano sana anak ko? Tamabiit siguro ti apit ko. Awan to ti pagproblema Nanang, apayan di na kami inuray iti kapsat ko. Pinanawan da kami matan. Awanan ti inatayo, manang. Pinanawan da tayon. Kaano ti subliyo di abroad, Lorna, Gerda? Dualawas mila dito'y manong. Wala nga ron. Da kayon ti makamoy ti magastos para ti panakalamay ni nanang. Uwan, manong. Di ka madanagan. Sagot min kan ni manang dayta. May saklat na dito balayan. Manipod na tayo ni nanang kunak no agragsaka kon taawanan ti paka-stressak nga si kasuan. Hangam kaslaki maro mo't stress ko. Nagrigat mo't kayam tagmay-may sa. Awagan mo't pinang ti kakabsat ko. Agaawid na ko man tawray agnaindamanan diti balay. Hello, manong. Hello, Lorna. Kaano ti awid yung ay? Saan kami nga gawin? Tawan mo ni nanang awidan mi, manong. Ha? Kan nakiasawa kami ni manang dito abroad. Isa dito kami nga agnaad. Anya? Di kay agbakasyonan? Saanan tawa mga rodan ni nanang asangputan mi. Aya, kailiw kayo na makita. Kunak no saan kayo pa yan nakiasawa, ta agawin kayo kuman dito balay, tagkakadwa tayo manayin. Ha? Pakawalan da kumading ko. Mababain na ka na kayo. Ngamin, kasla pinapanaw kayo dito balay. Ang nagrigat gayam tiawan kadkadwara. Nala, bayan nyo. Tanumaadaan kami to iti gundaway. Agbakasyon kami to. Ngam, mabayag pa'y siguro day tama nung. Nay, apayakas tamat titsura amon, milyaw. Nagkutong kamutan. Apay, agsakit kaya. Uwan nga rod manang ibiyang. Jak makaluto iti kanagta jak kabalan. Apay, anyat sakit mo aya. Jak amo. Ta jak pa'y nakapacheck up. Jak kabalan ti bagay ka mapanagpakita iti doktor. Anya, ay sos, mabitla nga rod atay lutuan kay ti kanam. Agyaman ak manang. Naimbag lagit din tada kayo akaaruba ka mang tultulong kanya. Apay nga minadikan ng asawa idi aya, tapno nadan ka kumay ti anak. Anda kumamang asikasukan ka. Uwan nga ron. Adamot aray itay nagbalin nga asawa ka. Ngam awan mo't nagpaot iti denak. Di nang abin kayat ti ukalik. Ha? Nagrigat may sama ng ibiyang. Nakakaasyak mo. Aklunak nga da sakit tinakam mi kanima ng garda iti inaunakapsat mi gapo iti impakpakita na iti kalabas kada kami. Ngaming karigatan mi ngayon waksi day tata na siyan kami latamat kan kwa ta nagsakit kat nga rod, isong ang karigatan mi tinagawin, tapno sarungkaran mi. Kat iti panang sarungkar mi nakapsutan, ta nakaptan, iti nadagsa na sakit, kat nabaybayan na ti bagina. Iti sana nagbayag pimusay, kat itada kami lata dito abroad, iti kapsat ko, kat sagpaminsan laangan ti panagbakasyon mi iti Pinas, tawan mutan sang putan mi ijay a pamilya mi. Alakastan, tuyagayem mo, Lorna. Alagagayam di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring.
Eli Palacio. Inyornos parit script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Hello gagayam na imbag nga oras yung manan kapadasan ni Kabsat Aning saan napud no anagan tintay drama ita. Kastoy mantik ko na ni Kabsat Aning. Di raman ang biyanang. Agtaray ti istorya kadagiti dua nga anak ko. Dua alalaki. Dakkel alalaki ti inaudi nga anak ko. Natayag kan nabaked ti pamagina. Idinto tati inauna narapis kan panda. Kanayon nga aga padagiti anak ko tasurdo ngamin ti inaudi. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Oy, David. Idadangan nakman iti pagdigos ka. Sikan anon down. Talagang awan respeto makapsat. Siyak ti inauna ng baunin nak. Inauna nga. Kasano ko mga inauna kang amsyak at nagbasit ka man. Anyat makunami timbaga ka, David, kabagays. Awan oras ka, magkisarita ti bastaw sa kapsat. Ah, takon di pa kipot pa'y. Alan David, idadangan na kao ni ti digos kao. Oy, David! David! Di mo man kulditan tilapay ikaw. Ah, nagbayat nga ro da kulkulitan. Pustaan ta. Pumudot da ito alapayag inton madamdama. Kulditak manen. Dandani bumara da ito yan. Kuldit. Talaga karkaritan na ka. Ano na ito? Danog wano kuldit. Mapupunuanakan kan dondon. Di ko nam saan ka kabalaan. Uri basitak, kabalak ti dumanog. Sige, danugan nak lang. Tadyak mo't marik na ti danog mo kabagays. Di ka sardengan na dandanugan. Awan, naglagaan. Sige, agpapas ka, tasyak mo't numadamdama. Awan respeto makapsat. Manong nak, yan kaslabang bantay, ti pangibilbilangam kanyak. Apay, masiguradom ayang agkamsat ta. Ha? Nagbasit ka, idin to tasyak at natayagak. Ampun kalaeng, David. Ala, di mon ikaskaso ti bagbaga jay kabsat mo anak ko. Amumatan ti ugali ni Dondon, surdo. Ngam saan nga agpaiso nga ampon naklaang nanang? Ibagaya man ti agpaisaw? Saan? Apay kumakit naggapo kayo a mismo kanyak nga inayo. Imala ka ngamin iti day ti apong yu alakay. Iso ti imalaam iti hay tanak ko. Awan respeto na dyan doon. Siyak ti inauna kada kami nga agapsat. Ngam di nakpay respeto na manong na. Maala, paspasin siya amon. Di mon tutupan tapno saan kayo nga aga pa anak ko. Bayam tabagbaga ak tumanen. Kanayon nyo abagbagaan. Ngam di na kayo matdengdenggan na nang. Isa baybayan yun. Tama nga noong tam na kayo manag. Saan? Kasaritak to di kapsat mo, anak. Saan kumaamot kasta ti panagsasaom kin ni manong mo, anak ko? Saan aga po tadakdakkel ka nga adayong iso katagibas si temetan? Adametrik na di kapsat mo ang masakitan. Ay na, no kasano ti kinaababa dagiti gurong na. Isumad ti kinaababat ti kordon na. Arsagid launay. Kanayon mo mat ngamin asurdwan. Asino mat ti saan ang masuron ngay anak ko. Dudwa kayong agkabsat. Rumbang lakumang agsinakit kayo. Saan kat akasta akanayon nga agapa kayo. Di David, ti bagbagaan yaw. Ibagayaw tay katan na ti kinarsagid na. Paawa efek launay ngamin. Kasuron ko ti kasya nga style na ranang. Naimbag nga oras pa, ading Flora. At rak manayin. Sapay ko mata saan ka umakanyak. Ni, si kamat gaya, Mang David. Sumrak ka, ah. Agyaman na ka ding Flora. Namak anagawid ka, iso adin nardaras ko ti may.
Agtugaw ka, Mang David. Agya manak. Kumusta ngay gaya man di bagbagakin ka? Kuha, Mang David. Ngam di ka madanagan. Ta saan ka nga purain? Ikan kay ti panawan mo amang tingi-tingi tiriknam. Basta siyak ay ayatin ka, Flora. Si kalaang tinakarik na kiti kastoy. Mang David. Sapay ko maata di nagtupaayan. Masing putak mag. Kanadamat itsurak nga uray pandekak. Hait lang amin ti kurang kanya ka din. No pa'y amo ka saan tangag bagay. Ta dakdak kalwano nataytayag kang amsyak. Hanggang nudatan to ti agkagasat. Dublyak ti panagagat kaw. Tapno saan kantong agrigat iti poder kaw. Nagasat to nga rod ti agbalin nga asawam, Mang David. Una, ngam si kakumati kayat kung agbalin nga asawa, Flora. Sapay ko mata may kariak. Nay, papanamdundon. Nakabangbanglo ka man nun. Si Mang Peten di kabsat ko, saan? Wan, kagap-gapo na ka no ijay balay da Flora. Sige, tas sumublatak mo't nga raw. Ha? Sumublat nga? Ama pan nagarama. Anya? Amom ngar arman di kabsat mo. Armamat. Nagloko kan. Nabayagay na kursonadak ni Flora. Iti lang amin cellphone ti pangar-arimakan ko na. Kan may sa, saan napaimot nga inaklon ni David? Kan di nanto aklonan na jay. Pagan ano na kumakit bas-basit nga adayong am isaw. Nagkuyog na, ang mga no'y bagada nga ginada. Nabayagan nga agar-aram ka ni Flora ngam di namat laklonan ay. Siyak ti kayat ni Flora na nang. Nalabos kamot dun doon. Apay ay akasta ka. Kabsat mo ni David. Ngam kasla iruruman mo ba? Sana pa nang iruruman na nang. Ibagbagak latag paisaw. Una, ngam masaksaktan mo ni manong mo kadagita nga ibagbagam. Nang runa kat sang kaulit mo nga ibaga. Sige na nang, mapanakit din. Tanak nunan nak ni Flora. Ikasar ko ada ako sa'yo. Amom ngar armag. Armag mat dun doon. Ah, agdeng-dengeg kamat gayam di David. Apay, may pari tayo no armagmat ni Flora. Apay, di maamaw asyak ti krasna. Mangkita ka kumamat iti sa baling armam Sana ni Flora. Apay, masiguradom aya, akayatin na ka ni Flora. Di nakapagan ano dayay, taadayaw anatay tayag ng musika. Basta sumapol ka di sa baling armam. Sana ni Flora. Awan karbungam amang lapid kanyak. Tasan mumut anobya, wen asawa ni Flora. Tapno paritan nak amang aram ken kuana. Sport ko malang, David. Ala, huston. Saan ko maaday tati pagrikyaran yung agkabsat? Tapno awan riri. Sardengan yun adwa ti mangaram kan kuana. Oho, manjak Apay ko maasyak tag surrender. Basta syak ti kayat ni Flora. David, anak ko, mabalin manen ang malako dagiti baboy mo. Wala na. Namalakaw ta gitoy. So katakmanan iti babasit. Kat adunton ti katangag. Umad-ado ti taraken mo anak ko. Wala na. Isong extensyon nakto pa ito'y kulungan da. Wala, makaamu ka anak ko. David, namalakom na kita baboy mo. Isardeng mo tagtarakain. Nay, apay manen ay adundon. Ado, tagrekreklamo aka aruba. Nabangsit ka na. Sana na bang set ta kanayan ko adalusan? Kanadamat septic tank da. Uray pay, mahangot lata. Siyak ti pangibagbagaan da. Kaya't mo, tay darumda ka. Hawan pa'y nangag ko, oray may sa nagreklamo dundon. Saan mo't anabang sita? Siyak nga ron, ti mabangbangsitan na nang. Nagbaboy ka, David. Mapan kay jitok-tok ti pantay. Naimbagi dyan, tawan babalay. Di sikat ti mapano kayat mo. Lita, kaya't mun sakit ti makaraman. At ngamin maibaga, pilosopo ka. Ala, husto daytan.
Unay kayo umutan. Ingka man ngamin ijay don. Di ka mangre-rebok dito. No kasta, aklunan nakon, Flora. Wan don. Ngamin ay ayatan ka mat. Iso na lang ang tapang panunutak di kabsat mo. Oh, apay Jacob sat ka? Maasyanak kan kwa na don. Namnamaan nan sa ngamin nga adda namnaman na kanya. Bay amman na Jacob sat ko. Amo naman nga awan namnaman akin ka. Takanayon ko ngay bagakin ko na adi mo pagananaw. Tanagbasit kat nga ron na tao, kumparakin ka. Allah ka, apay mat akas tatibagbagam kan kwa na ngay. Kaasi mo. Saan man na Jacob sat ko ti pagsaritaan ta? Dikit di may papan kadata, Flora. Okay. Kasano ngay, agkasartan Nagbiitan ngay. Di tanto matlat turungan ta. Agkasartakit din tapno makabukiltan ni ti anak ta. Kat, adakan ka dayta Makaamo ka don. At tinamak, Flora. Inaklon mo ka nun, di kabsat ka. Pudno ka di dayta. Agayan ayat kayon. Kwa, wan mang David. Pasensya ka lang kuman. Ni don akabsat mo ti ayatar. Anya? Ala, di ka agsangit mang David. Anya kan sa. Aklunong ko matigasat mo. Awan intention ko amang pasakit kan ka, David. Ni ading mo ngamin at talaga ti pakarik na ak iti ayat. Sorry Uwan? Ayos lang, Flora. Ngamnukas timat lagayam. Insapsapam ko mangimbaga kanyak Pinaay na kumadagaw tapno sana ka namang namnama. Kwa, mabainak ngamin. Kan maasyanak amang paikan ka mang David. Isa pasensya ka na talaga. Ala, sana balin? Aklunak atigasat ka. Ngamno kayat mo. Adda iretok kan ka mang David. Ha? Kayat mo mang David. Siguro katawan ng matlaang. Kan medyo agpada kayo itihay. Ha? Sino nga dayta? Yag mo man nga rin tinambar na tawagak to no teksak. Ta parang mayaw awan ti palang pahay mo kanya. Sige, itad ko tinumero na kan ka. Si kanti makaamu makiamaamu kan kwa na. Di ka madanagan. Tanasimpot da ito nga iretok kan ka. Kan agbirbirok matla iti pakiasawaan na. Nanang, ibagayo man ko ni David, ta idunar ng titalo ababoy na kanyak, ta agkasar kami ni Tinopyak. Anya, ay nagloko kan. Anya nga idunar. Gatangam Amoy mo ngawan trabaho, pangalak ko mga iti kwarta. Amumat gayam nga awan trabaho kan kwartam. Apay nga rod akon di karit ka mga asawa. Ha? Di mo manan pagdiskitaran titarakan ni Manong mo. Tanagrigrig atan na dayjay. Italang mo't nga kidawak iti pabor kada kaya ko nanang. Bumawiak to ka din, ton bumaknangak. Ay saan asyak ti kasaritam. Jacob sat mo. Kinasarita ka nga di namot kayat. Bayadak ka naw. Kanayon mo mangamin nga apaan. No nasingput ka kumangamin kan kwana. Amangan no matulungan na ka. Ngam kanayon mo mangamin nga apaan. Agsuri ka kan kwana Makasursuri. Baybay ang mga rudan takas kasar. Ikapay gayam may kasar, Flora. Amen. Awan pa'y gayam busbusan ta kwarta. No siya, awan problema. Sa anak mo't makaas-asawa. Noda ko makwartam ta buludak pa'y laang. Ta iso ti busbusan ta ngagkasar. Awan basit pa urnong ko. Manumot la ti sweldok iti minimart a pagpapaayak ngay. Bayam, tano bumaknangak. Di kanto pagtrabahunan. Agyan kanto lagan iti balay. Kaano ka ngay nga taabumak ng dundun? Madalon tao. Kalatolat ta adumteng ti swerte kanyak, Flora.
Kumusta't irik na David? Nakailiw-liwag ka din, anak ko. Wala nang. Dadagos ng agas itinasugat a puso. Ha? Anyat kayat mo asawan? At ang amin inter ni Flora at Smith kaw. Kat inaklon na kaw. Anya, nagkita kayo iti personal? Saan tayo? Kahit sa inaklon na kaadagos. Naikita anak ko. Amangan mo't no iskam dayta. Saan na nang? Nasingpat ni Rodriga. Boses na langan kat nasingpat. Itintulakit di personalan. Wala, ngamdi mo pa'y nakitkita iti personal. Anyat amom, amangan no agin sisingput laeng. Nakita ko iti ladawan na nang. Anya, Ipasyar kong tao diti balay. Agden na kamin ka ni Flora na nang. Awan pa imat ngamin pangikasar ko kinkwana. Isong agden na kamin pag naudan nyo nga'y, saan kumaan dito'y balay, taam mumot nga inaram ti kabsat mo iti tinopiyang. Saan matlakayat ni Flora tag na diti balay? Iji balay dan nati pag naadan may. Uray tag may maysan ni Flora ijay. Awan ni tatang na, tanapan nagkarpintiro iti sa balya lugar. Ay, awan mo't ngamin umno apang gadam, kasano ang makaurnong ka nga'y. Makaurnong agtulat ta kaday nanang. Sige nga ron, tagimpaki akon. Umakar ako niti pag naadan. Kaano ay ngagkita ta, Rodriga? Si Kaman, umay ka dito'y syudad at agkita ta dito'y. Diyak ngamin makapanaw dito'y. Yak mat ammo dita, Rodriga. Agpakuyog ka ni Flora. Nagawid dita kat ang subli dito'y. Sumurot ka kan kuwana. Ha? Sige nga, Rod. Kaano nga tang agawid? Nagawid di Kalman. Ag subliin doon bigat dito'y. Makikuyog ka no kayat mo. Sige nga, Rod. Sabten nakto, Wan, sabtan kay to ka ni Flora. Sige nga, Rod. Ay na, magagaran ako na makakita kin kay ti personal, Rodriga. Apay nga agkuyog kayo ti kabsat ka, Flora. Agkita da nga rod iti textmate na. Anya, nakikita ma. Ang mga nun niya taramidan ni David ken ka. Si Putam, tamangan no kundawayan na ka. Si kakit di mat. Di mo man pagpanunutan iti dakas ti kabsat mo ta nakasingsingpot. Aywan, agawi din ni tatang inton bigat. Tanalpasan ti kontrata da iti sabali ang lugar. Kahit amo na ka na ti kabdak di ti palayaw. Un, imbagak nga addan nagkinaawatan ta. Anyat ko na ngay. Awan anya kumangay. Mang David, adday ta ni Madam Rodriga. Nagkita kay mutlaangan iti personal. Hello, David. Hello. Pudno ganyam timbaga ni Flora. Agpada ta iti height. Natay-tayag kalabasit ngam siya. Wan nga rod. Isungag bagay ta. Sige, Mang David. Panawan kayo pa'y kin ni Madam dito'y tain nakagtrabahon. Sige, Flora. Apaya, Madam, tiyawag ni Flora kin ka, Rodriga. Kudak man nagkayem kayo. Kin akin grocery dito. Siyak, David. Kat may sa ni Flora kadang iti sales lady dito'y. Anya? Ala, kababain pa ikit din. O damat gayam mabalin mo iti biyag, Rodriga. Saan mo't? Katamtaman lang ang David. Kahit anyalat kuko ang tinubyom dito balayan nga Flora. Agtugtugaw kan agil ilad-latan. Ururayan na pa'y ngamin ti awag ni insan na tatang. Nalpas ngaminan tay kontrata da ijay daya. Kahit nalpas kahit sanan ngagsapaw iti sabali at trabaho na. Ay awan kasano ang makaurnong iti pagkasaryaw no kasta. Agpatay-patay ba? Tatang, Jack kaya, dahi ta alalakay, aparakin ka. Pagawi di maun.
Ngam tatang. Naimbag paikat ko ba di kabsat na anidabay ta nagagat day jay. Apay gamin nga naklon mo adagos day ta adun daun. Amom nga awan trabaho na inaklon mo. Apay, gapotagwapaw, inaklon mo matayin. Tatang. Sinaam day tanong daun. Diyak kaya taparakin ka. Pagawid mo, hindi balay na. Nay, ada ka matanakaw. Anyat karga tadakkel abang mo. Murang wanaw. Naglalaw ka na. Murang kan saan. Pinapanaw nakdya aman ni Flora. Anya? Imparu pa natin saan na panangayat kanya kang balinamanhugang. Ibagbaga na kita sa duta kaon. Ay, katagpay sumo nga min anak ko. Awan mo nga min umno at trabaho. Sana dahi dya alakay ti pakaupayak. Yawid ko ni Flora di ti balay. No di nakpagan ano akang balay, ad dapay kanyak. Basta sa wag niya anak na. Nanang, iso ni Rodriga, di ibagbaga kan mo biyak. Ha? Naimbag nga oras yun, Nana. Kastamat kan kabalasang ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y nanumu abalay may. Wenta kayat kayo matamamam mo, Nana. Plano min, tiyag kasar ka ni Rodriga, nanang. Ha? Ay kat, adda kayo day ta, anak ko. Tano siya, nulakit di ta naragsak kayo iti tunggal maysa. Suportado akada kayo. Ay, mayat mo niya na tumpungam adabay. Ang bagay kayo launay iti height. Amok nga guyaw ka manan doon. Ayos lang. Total, nasara ka kung ti babaya para kanyak. Tiyag balin akatakunay na iko'y tiyag nanayon. Wala. Sigurado, naganak kayo. Umalan tumot la ka na kayo. Awan problema. Basta nasalon at da, doon. Nadamag ko ang nagawid ka, isang nga imayak, Flora. Apaya di mo sungsong batan nagiti-text kan awag ko kan ka. Kwa, dun. Ay, ada ka matgayam doon daw. Di mo disturban to'y anak ka, ha? Tanay, umadanay, ti kasar na. Anya? Nay, kasar Sorry, mo? dun. Sumapol kan iti sabali nga asawaam. Tadan sabali nga iayatak. Apay nga, yakas tala ti kalakanakin ka ti panangisukat mo kanya. Wain, tawan na talaga na trabaho. Idinto tati kayan ayat na kat businessman. Nadiskarte iti biyag. Ala, agawid kan doon daw. Taawanan, karambangam iti anak kao. Nakapasyar kayo may kabagay. Wan doon. Ta nakabakasyon na bakit ko yung grocery. Ta holiday ita. May da kayo matsarong kanan kaninanang Nasayat nga rod Ayan ni bakit mo ngay. Daday di balkon kaninanang. Agis istroyada. Apaya nakaida ka. Maditibagbagay. Limtag manan ti sakak. Kanayon na lumtag. Diyak ammo no apay. Ni, apay ngay. Agpaduktor ka Awan mat nga rod pagpaduktor ko manong. Ni, itaman pa ngay nawagan na kitimanaw. Uwain, tabayat ti panagsakit ko. Ano ti mapampanunot ko? Ano ti amiris ko abindot iti kalabas? Pakawanan na kumamanong no nagbali na kabastuskin ka. Ano, tinagbasulak ka, kapsat ko? Sorry, iti kalayo na panang tagtagibasit ko ken ka ide. Ay na, nagmayatan na din ganda kitang ibagbaga mading ka. Naimbag ka pa'y, napintasan ti biyag mo.
Agtintinulong kayo ti asawa mi ti negosyo yo. Ada katulungan mi ti biyag. Ngam siyak. No bilang awanan ni Nanang, agmay-may saktaon. Ala, di ka ba nanagan tanda akapsat mo? Di ka baybayan manaw? Itulok kumot aya ang mabaybayan ka. No ada may tulong may, tulungan da ka. Agyamanak at talaga, manaw. Nakasingsingput ka akapsa. Kas taunay ti panagbabawi ti inaudi nga anak ko ket nagpakpakawan iti kabsat na. Makasangitak iti pan nakakitak kadakwada nga gininnarakop taglalaok tiriknak. Maragsakanak ta nagpinnakawandan ket maladingitan nakmet tamasyanak iti kasasaad ti buridak nga anak ko. Tangamin kanayon ti panagsakit na ket adu ti agagasan na iti bagina. Ket sapay la kumatag imbagan ket makatrabaho metten. Alakastan tugayem mo aning. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo. Niya po Diyos timang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Manipod kani Kabsat Magda sa napud no anagan tintay dramang Dirma ng Biyanang. Inlaklakay ti asawak ti kinachikboy na. Banag apakay si stresak launay. Idi kaw ubingan na napalalo ti kinababairo na. Ngam idi lumaklakay si Mardang Basit. Ngam idi nag-senior citizen rinogyan namanan. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Papanamanan danyo. Ada mapan ko gatangan ni Jay Ilay. Anya ti mapan mo gatangan. Apay, ay ada magam amin. Apay, masapol nga ibaga amin kan ka. Katuan taasawa na kangarod. Ada karbangak amang amuno sa dino ti papapanam. Kano anya ter aramidam. Masapol nga updated ak akanayon. Adula amin na ita. Nay, apay anagbanglo ka launay. At dalamapan mo gatangan ngam nakabangbanglo ka unay. Binis ngay mo pa'y tamabilbilang abuok mo. Kilamad man law mo mag. Sige, mapanakaon katnay. Amang ano marabyanak. Amang ano narigat asapulan jay gatangag. Anyat gatangam umayak tatulungan kang agsapol. Ay saanan. Diyak kayat tiyadakan kaduana. Kayat kau tiyag may sa no kasto nga adna papana. No kayatan nak, ikan kay ti house and lot mo ading huling. Lukluk ko naksamot, Daniel. Luklukwan nga. Saan? Seryoso ak. I love you. I love you too kung namatan Adamot asawa mo. Katore di ta ibagbaga Isikrit ta huling. Pangalaam kumamot iti house and lot nga itad mo kanya ngay. Adda balay ko iji probinsya day diin ang kanamang kao. Awan agnanaad. Bakan ti day jay. No kaya tenak, ijay ti pangibalayakan ka. Agawid ta ijay. No ngay ipulong da ka dagiti kakabagyam iti asawa. Saan? Takontrada amin iti asawak. Ha? Saan da akaalaan ti asawak? Di na kayat ti ugali na. Aniya? Ay, no makita da ka dagiti kakabagya kijay. Sigurado akayat da ka. Ay, kasta aya. Iso nga aklunan na kon huling. No kayat mo, ikan kay ti kwartam. Agpaisaw. Uy, basta aklunan na ka. Kan sumurot ka kanyak tada papananta. Sa dino nga iti papananta. Ay, damagampay lang. Amumon
O anya, mapantan. Sige. Sikati makaamaw, Daniel. Ni, da kayo mananang. Sumrot kayo Mayet, anak ko, dilaym imay ti amayo dito ibalayaw. Saan mo't? Apay aya? Awan pa yung arudan ako. Ni, rabiin. Napanandaya? Adala na pan naginatang. Ngamawan mo tun. Diyak makontak ti cellphone na. Amangan no adaman na sabat na barkada dan Kat napandaman na ginuman. Uray ko maano ag text. Tapno sa anak nga danda nagakastoy. Ay, huwag nga rod Unay mutan ni tatang. Napanandaya? Hoy, Danyaw, agriing ka. Parbango nun. Danyaw. Agawid tan. Bumangon kan atan anyat orasan. Mala, ang robot nga rodan, Holeng. Katay kwartak ngay. Kunam ngay kanak iti kwartak. Kwa. Tay wallet ko nga. Naitaman na napandagan iti pantalon mo. Mabit lang nga raw. Apay nga. Awan mo't karagat yung wallet kaun. 15,000 pesos karagat yung wallet kaun. Awan mo't tan. Inalam samat, Holeng. Anya, ay agtal na ka man. Di ka man nagpabasol. Diyak kinutkot itawalit mo Agtatakaw ka. Ay, awan ni nalalak. Ada. Si kamot na ti kaduwak dito silid nga ayanta. Eso sikatin ang ala. Awan nga ro din nalalak. Di kan aglibak. Idarom ka no di mo isubli na jay. Isubli ti kwartak. Apay nga ya siyak ti pabasulam. Kawam mo din nalalak. Napanan nga ron ti kwartak ngay. Alakit din. Isubli mong tinalam a kwartak. Awang nga raw. Anya nga iti pagbayad ta dito hotel kit na po kaumatan ti kwartak. Ay, oray kapkapan nak. Kita ti bagkaw. Awan ni nalalak. Wano. Narigrig ko nga ta idikalman na jay. Ay, awan mo tapulos tinabatin dito yung wallet ka. Pakibayad mo man pala ang tibabayadan ta dito yung hotel. Tabayadak tukin ka, Holeng. Aniya! Nagturturugam idirabi edan nyo. Inawis nak ni kumparay. Nagshot kami. Hindi ko nabarte ka kaon. Diyak ka ba alam ti agawin sa pinaturog na kijibalay da. Sino akong paray? Di mo am-am na di akong paray. Taga sa bali nga ilay. Adaya diyak mo akong paray. Adwa. Alala, ang di sikat agpulis sa kaon. Sakto agdigaws tanay. Nagangdudak. Agat arakak pala nga aging gaita. Di ka pa'y agtext. Di mo pa'y ipakaambo ti ayan mo mag. Di mo panunutin ti kabalay mo ngagdandanag ka. Ay na, apay nga min ngagdanag kaya kat laklakayana kaon. Amo kaon char aramidag. Adaawag mo. Apay nga i-cancel mo jay awag mo. Asino day jay? Jak am-amaw. Wrong number sa. Scammer siguro. Hello. Apay aya nga umanawag ka, Holeng. Tay utang mo. Di ka malagbayadan. Apay di ka magpakita dito yan. Apay, itartarayam ti utang mo kanyak. Kari ka akare. Kunampay ay kanak iti housin lat. Ngambulili kung kamagayam. Sardingan na kaon nga awagan. Tamangan numakadlaw ti asawak. Diyak kayat nga aga pa kami. Bayadang nga ron ti utang mo, tano saan? Ibagak kan ni bakit mo tinapasamak ka na ta? Kan i-forward ko kang gwa na ti video ta. Video ta nga. Video ta nagkuyog Anya? Anya, nakigtut ka? Di mo namnamay na nag-video bayad ti pa nagkuykuyog ta.
No tamom ka wais ka, nawawais akpay. Anya? Ala, agbayad kan? 9,000 ti bayadam. Ah, nagdakulan ngay. Kat manula jay utang ko ken ka. Awan pa'y 5,000. Talaga kasta tabayadam ti panang lukom kanyak. Kat kaano agbayad ka? Awan kwartak. Agpili ka. Agbayad ka, wano i-forward ko kanibakit mo ti video ta. Tapno ang maum, friend ko iti FB ni baka mo. Anya? Ay, saan Saan man na tila ipurpurward mo iti asawak? Di ka agar-aramid huling. Agbayad ka nga raw, tapnawang gulo. Bayad! Anya? Pangusaran nyo iti kwartaya, tatang. Pagbayad ko iti utang kaw, anak kaw. Alan bayadak tumot laeng. Ay, adaan tayo iduldulin ko naglakwak iti mulak anateng dita. Hanggang igatang kumot iti baboy at anak nagtatang. Di ka madanagan. Bayadak tumot laeng. Promise. Ala, mabit lang nga rin tatang. Oh, at daw ti bayad ti utang ka huling. 2,000. Kurang day taoy. Apay 2,000 lang ngay. Day talaeng ti kwartak. Nayunam ko naknay. Kaya't mo tay forward ko kanibaka mo ti video ta. Ay, saan O sige, nayunak na ita. Anayak at 3,000. Atoy. Kurang pay. Anayam 5,000. Tauray bayadam to numaminsan ti daduma. Adiya. Apay, nagdakulan nga iti singiram kanyak. Awam pay la dita tay house inlat ngay bagbagam. Ha? Jak kaya ti maululbudan, danyaw. Ha? Kunam ngay kanak iti house inlat. Ayan na ngay. Ay, kwa. Makitam, di ka makatagaray. Talaga nga inuto-uto naklaan. Isong agbayad ka. Uray hulugam iti binulan. 10,000 pesos iti binulan. I-delete mo na ita video nga ibagbagam. Ay saan? Idulin ko. Tano di nakikan iti kwarta. At forward ko kanibaka mo. Anya? Ay, kita man nga rin ibagbagam a video. Ay manjak Basta idulin ko laang daytoy. Ala, anayamon ang 5,000 pesos daytoy. Darasam! Sige, mabit lang nga rin. Ayan ni tatang nanang, agsingira ko ma. Nay, apay, adda utang jay amamkan ka, anak ko. Ada nanang, apay di na imbaga ka na kayaw. Nay, saan mo? Nangusaran na ngay iti inutang na kun ka. Pagbayad na kano, matitiutang na. Anya, utang? Sino ngay tinakautangan na? Agsasaron naman ang titext na jay ahulay. Agsing-singir manayin. Diyas kinadya bakit. Nailaw anak kan ko na. Hulda permut gayam na jay. Ay, jak replyan. I-block ko hindi. Tapno di na kung makuntak pa'y. Aday ta. Awan mo't may pakita na video kanyak. Pangbut-buteng nala kanyak na jay. Tapno makaalay ti kwarta kanyak. Sakit ti mamaysaan nan. Never. Hoy, danyo! Agiring ka man! Bigat gaya man. Good morning, bakay. Good morning, tarupam! Apayan bakit? Bigat nga agong ungit ka. Kita manday toy, Ha? Tay video mi ka ni Huleng. Nangalam di ka. In forward ti babaeng kanyak. Awanan kay ti baeng. Manangalilaw ka. Kwa. Siya kaya na ita. Kaing ingas ko na siguro. Sana siya na ita. Awanan kakit di ti baeng. Namin anon ngay nalilaw na.
Nabanog ako na mga awat kan mang pakpakawan kan kadanyo. Nabanog ako na yan. Kwarta man anak ko. Ha? Manaw ti kasapulan niyo, kan pangusaran niyo nanang. Ikanak man iti uray 3,000, tainak man agpaparlor. Ha? Agpaubingak man, papukisak to'y buok ko. Pakulurak, tapno saan ang makita dagiti uban ko. Kan agpa-facialak. Ni, itaman pa yan, nakalagip kayong agpaubing kan nagpapintas nanang. Wan, tagpaaramak man mo. Ha? Tila bagbagayo mat nanang. Alahan anak ko, uray utangak niso. Bayadak tunod na kwartak. Agpaubingak iti husto, tapno addaman mang sirpat mo't kanyak. Anya? Wow! Si Kadaytan magdabakait. Ay, nagpintas kamitain. Kan imubing ka. Ay, kas kala agtaw-tawon lang iti 40. Thank you. Hey, nagpintas mo to'y bakit kaun. Kasta ko maakanayaw bakit. Ay na, makapalagip, hindi ka umingan tapay laeng. Excuse me, tandalaalaak. Rumwarak matladagos. Ha? Papanam ngay. Basta, Nay, inalam mo ta charger ti cellphone mo. Wan, tamalublo batak. Ag-charge sakto iti papanak. Ay, at dantay sundok. Sige, mapanakon. Bye-bye you. Ha? Sino ngay dyan nakamotor anang dagaskan ko na? Anak ko, at daninarang yaw dito'y balayaw. Awan mo tatang. Apay napanandaya? Jak nga rod amaw. Kanayon mo tan amarabyan nga agawid. Kandi nakpay panpansino na. Anya? Nagapa kayo aya? Saan mait? Ngam nakabasolak nga main kan kuana. Ngam nagbabawya akong dayjay ngay naramid kaw. Kan agmalmaliwa kaon. Apay, nagbabay kayo manan? Eh, anak kaw. Ay natatang, tapno ibagak ka na kayo. Kanayon nga gipulong ni nanang kada kami. Apay nga minadi yung may katikinababairo yung aya. Kari kayo pa'y mutakari. Ngam awan mo tungtong palan yung akari yo. Nagbabawyak mo dun ti amin. Ay, namin anon alino ko yun ni nanang. Kanayon na kayo mo't apakawanan. Nabannog mo't siguro na amang pakpakawan ka na kayo, tatang. Ha? Adamanan ng yangkas ka ni bakit kau iti motorsiklaw. Asino nga to dayta amang yang angkas iti asawa. Ay, bakit? Apay, asino di kanayaw na mangyang angkas kan ka iti motorsiklaw. Wala kang pake. Mabit man lang. Ibatan nakmandan nyo. Asino dayjay kunak? Kanayon ka amarabyan. Kan kanayon nakamot nga itulod dayjay alalakay. Lalakim ka di dayjay, ha? Wan, apay, ada reklamom. Anya? Babairo kan tupay. Padasak mo tag lalaki ah. Anya? Ay, sinaam na di alalakay. Taamangan nun niya ti maaramid ko kada kayaw. Aramidam ti kay kayat mo. Taramidak mo ti kay kayat ko. Sorry, ngamsaan kan nga ay ayatan. Ha? Naibaw ingan iti sabali ti panagayat ko kan ka. Iso nga agsinatan. Kat iso nga imaya. Taumay kon alaan dagiti kawus ko. Ta pumanaw ako. Sumurot akon iti boyfriend ko. Sige. Padasam ti sumurot iti dadya alalaki ta darom kayaw. O sige, agdarom ka. Ngam iwaras ko mat ti video yo iti babae. Ha? Sanak amabutang amay darom. Tadamot armas ko, danyo. Sige, agdarom ka. Ta ipost ko ti video yo. Tapno ag-viral ka. Kayat mo. Ay, sana. I-delete mo man nga men na dya video. Itian niya agapaw. Armas ko day jay, oy.
Ala, ingkaagdaruman, no kayat mo ti ag-viral iti social media. Anya! Mayay, pangaasyo man anak kaw. Tulungan da ka mang bagbaga iti inayaw. Di nakmat dengdenggenan. Natangkan ti ulo na. Ang lalaki mo tayo. Bakit ang nakas jay ti aramiden na? Ayan ni nanang aya tatang. Andaman ijayan ti lalaki nan Anda boarding house ti lalaki na iji ilay. Amok ti ayan da. Anya? Ijay ti ayuyang na. Magbagaan niya. Tanusan, idarum ko ida. Ay, pagsasaritaan nyo kumapay na yung bagday toy. Di kay pala mangiwayat ti tanyaman nga adang tani. Bakit kan lakay kayon? Urnusen nyo kuman ti bagbagiyo. Ay, idi jay amayo tinagbababae, binagbagaan nyo aya. Binagbagaan mi met, ngam din na kami impangag nanang. Di saan kayo mo't nga ipangag tapno quits. Awan lugi. Anya kayo kadi? Bakit kan lakay kayon kan ni tatang? Ng kasta pala tararamiden nyo. Imbes nga urnusen yun ti bagbagiyo. Basol na. Iso tinangirugi. Itultuloy ko lang. Nagbalbaliwan ni tatang. Nagbabawyan na mati naramid na. Basta, sinaakon ti amayo. Ha? Danyo. Apay nga da ka dito. Sige sir, pusasan nyo idan. Balang kantis dahi tang asawak. Ang lalaki. Ay, mabita. Apay danyo. Idi si kati ang babae, indarum kaya. Saan mo ta? Unfair ka mat alaklakayan. Kasta tirumbang ka na kayaw, tap nagnakam kayaw. Pangaasim danyo. Isanod mo kumanti darum mo. Agsuri ka pa'y Ha? Ala, surin. Naaramid ko mo ilatikas diyay, kapukan ka. Ay, basta'y ka rin, mandi mon ulitin ti inaramid mau. Ala, tiyakon patuluyan ti darum kaw. Wan, urnusan tan ti bagbagita. Kababain, bakit kan lakaitan, ngam kastoy tar aramiden ta. Naita nga rod kahit. Nagbalbaliwak mo't ngaminan, ngam apay ang nagibalos ka. Sorry, nakulaapan laang ti panunot ko lakay. Pakawanan na kuma. Ala, napakawan kan. Kat pakawanin na kumamay, bakit? Ala, agpin nakawan tangarutan. Ay ayatan ka lakay. Ay ayatin kamat, bakit? Sure talaga. Nagpinakawan kami nga ro di ti asawa ket nangabarwanan kami. Aklo na kanakulaapan ti panunot ko. Ket di ta na panagnagkakasan gaya manasaya at agibalas. Ta imbes sa tulungak ti asawa ka mangilintag iti bidot na saan taninayunak met. Isungad addan a nariribok ti biagmi nga agasawa. Ngam no pay kastagyaman naklatta, tanornos mi metlaeng ti bagbagimi. Ala kastan, tigayim mo, Magda. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos pare ti script kan pare ti drama ti gayam yo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.